tuve mua ke tau whaironga e tau whakaapa ki he kere ka mai. Kai, ua muaki a hono tau mai o whanua koeni. Wheitu whai mai tau whakahoha a koe tau len. Tau whakaapa ke nau tolu o kōhiri o lolo tonga ke a mai hoko atu. Tapu kia Eleanor tuko laka whika. Ki he sina e ki tā wholo. Tā mātou eiki. Tuku me mua ke whakaapa ki he whareha ma tā purewa maha tau whanua o ku ihe whiwhi anga koeni. Whakaapa ki he whaitau koa ana ai whatongia o e aho. Whaitau to ke tā lau siale waske mone. O kai o whalahi ki he tau wau ko toa pē kua tau i he whiwhi angani. O whakakoloa ma o pē a whiwhi anga ai kore tukutuku. Ko te whakalau maari e le leiki mo tolu e te eiti. O mauhoko ko e teuteu mo e whakaofa o e ngahi whiwhi anga ai kore tukutuku. Tuku pe mua ke whakaapa ki he tau kore tukutuku ko toa pē. O ku iha tau loto ngā i he ahoni. Kau maa tau koristu tuku o ngahi a piako kehe, tau Palestini, tau whakataheni. Pea moki nau tolu a tau koristu tuku ku nau o si fie maari peki nau tolu ke nau pulu he ahoni. Pea mo nau tau he ngahi sauni o e koristu tuku, New South Wales i KCP. Ko whaamu peke i tatitari ko toa ki mo tolu i he huafa o e AP. I he lorotonga e ne whanonga ko e whanonga i kuna si he kola si ki kāre mai. Whatawange hei lau maari e koria. Ke tōka mai ho tau lotonga. O mea lau maari o whiwhia me whawhitai. Ke whai a ke tau lotu, whawhitai, whakailongai. Ko e tau kipanga furu mā vale o e koristu tuku, koristu i sana. O kene e tau whai kiwa i he ahoni. Tene tataki ki tau tolu i he kiwa o aho. Te whakate i siniki tika te tetu ai tā te ranga e aho. Whalafola a sisu, ko au koe mama anga o mamani. Kia toi whalafola a sisu kia teki nau tolu o pehe, ko au pe koe mama o mamani. Ko ia ko toa pē tene mui mui ia te au, e i kai whanonga ia i he pouri, ka tene mau ai mama o mamani. Amen. Yeah.
Koe koto whakaoko e ni ngāwe. Ia whakaea e Sihova e ni whakamoui. E tau lotu. Ha ele mai e ki lau maari e. O tā puake e mau whio ia ngani a ki ho whakamoui. I e whawhai tamai pia moe alo. Moe lau maari e maa oni. Amen. Koe whorowhora himi uluaki, oi kamata anga, oi whatongia mamafa, oi pongpongini, ko hono ni mangiau, fitungo fulu, oi himi. Sisu ko koe pe, koe mama mo nia, whahinga poto kehe kehe, koho huelo ia. Si koe kakai kotoa na ai whau ai tohi tapu. Nau mau pe mehe a Fiona ai me ani nau a au. Sinema, koe vesi whakaosi. Pehe pege tau tāri, aivi o e tohi. Hanga e ata mai ki ai, ke mauai ha malohi. Tau lotu. O tua mafi. Ko koe koe mau tamai. Ka koe mau tamai whahe wani ai a Fiona. Tai maari ho mau lang maari ai eiki. E mau ha o tua lahi pe whau. I kai ke lawa whata taua ai ofa tangata o a Fioka teki mau tolu. Koe ari whakoe pa mo omeka. Koe kamatanga koe mga taanga. Pea kui kai ha tatau he ku tamaha ku lea. Ai mafi oe a Fiona eiki. Mahuma punau te mautum e wheke whai a lotu. Koe kawanga hala e koto pala ku. Eiki mahula ki ho a Fiona mo loto. Lifu sia mo oni e maua ngoi eiki. Koe kawanga hala ki mautu. Ka leonga ia te mau alu ki wheke whai a lotu. Koe koto panhia ki mau tolu he aoe a Fiona. Mau rea whataha moe. Moe sāme. Koe au toi e no whanga e rioni. Oku mohe ia malu sātai. Koe ku lau e ka Sihova. Koho ku whanga e mohu tari tau anga. Koho otua whalala anga. Tā koe hele aturi manute ne whahawhi koe me iai. Io me mahaki whaka auha. Oku ua kai mai. Tene uwhi a koe no fulu. Tene tok teke toi hono lala kapakau.
Ko ne whai moni ko pāia mo whakau. E kai te ke mana wahe ke nanunga apo. Pe koe ngā hau puna aho. E o tua mafma pe koe mahaki. Uku ha ere ihe ta e ha. Pe koe whakamate u tūsio ata. E ke masio ke mafi o e awhiona. Tā e mahaku rea hofo ngā. Ke kauanga hala ko ki mau tolu. Mau rea whakataha mo pita. Vai uluak, vai tolu vesi uluaki. Tara ai koe whai tuai ai o tua. O hange koe lau tuai ani ihi. Ka koe neanga moko peka teki mau tolu. O ikai tene whina ngalo ke mau auha. Ke mau ngahi anga hala. Ka ke a usia e toko tako tope ko tope. Whakatomala. Ko mau tunga ia eki. Ke mau whakatomala. Pea mau liliu. Mau whakapapau. Ku mau a whiona ki o mau ngai loto whakafoi tui. Pea whakahai. Hange koe rea. Ki mau whakapapau i. O mau osi mau whakamau he mamani koni. Rasione whanima me stata mo ta ua. Pea koe ni ai whakamoni kai ngā tonga. Ko suake o tuaka tekta tolo mau i tangata. Mau i ko iau tuku ia no alo. Ko iau ne mau e alo, ne mau e mau i. Ko iau kai ke ne mau e alo o tua i kai mamatai a ke mau i. O tua mafi toko niki mau toki mau whakapapau i. O ko mau si mau ho mau whakamau i he mamani koni. Tane vai ono e swanoa. He ko eni whina ngalo e ku tamai. Ke longa ina se fia alo mo tui pitai ki ai. Une mau e mo ui tangata. Pere fotu he a whakamui. Tane vai tolwe tolwo no. Ko iau tui pitai ki alo. Une mau e mo ui tangata. Paka ko iau kai ke ne mau e alo. Kai ke mamatai a ke mo ui. Ka. Uno ko mau ka te iai ho wau e o tua. Mau whawhetai e ge ngai palo mesi si mu o pe. Ko ke whaki mai ke mau tolu. Ke mau tai mari ai he lotonga mau whanonga he mamani ko ni e o tua. Mau to anoa pe o tua. Ange ko whorofosione vai ono vesi ni ma tolu. Ko awe ko taratu. Ko e kai ke ne kai e kakano whanatama tangata. Mo inu no tata. O kui kai te mo ui a teki mo tolu. Ma ua lolo he whale lotu ko ni o tua. Ko e kakai ki mau tolu. Mau whakapapau ki. O ku mau ho mo ui. Aonga e mau sakala me ni ti o tua. Kai ko e mau kai e maa. Pe ke maa pe. Pe kai ke mau wine huaine. Ke waine pe. Ka. Ta mai sisu. Ka pau hei kai mooni ho mo kai ho toto mo inu. O kui kai te mo mau e ku mo ui. Fe mau ia e ki ke ule ngai wha e kun salo te mamani. Whakapo uri ko ni e o tua. Ko mau heni ke mau fe whakaloto rai aki. Me tau tangata ke tau tangata ke ulo. Hange ko ua ko ni tō vai whawesta taha. Seuke. Neango koe mo ui ki mau tolu kang mau tuanga masino ke mate koe hui ko sisu. Koe ke mauanga whawhawanga e sisu. He kakano mateni o mau tolu. Whawhetai e ki o palo mesi mai ka tingi mau tolu. Ke mau toa no ape. Mau lue lo pe mamani koni. Oku mau osilangi ki mau tolu ia. Tau noa tangata tuhi sa me ke ko hai mo koe ko mau i langi. Pau kai ka tue manako au i mamani. O whake pehe ho mau roto. Ai whewhine kun salote ko tope. Koe mo ui maakalaisi. O mau heni ai he ahon koni. Toko ni mai eki ke si kau whai whekasi kau nanga. O kua manake ne toka ke folfola. O whake tohi tongi a ho mau roto. Mo mau ata mai. Ke mau mo ui aka sisu. Ke mau ulo he mamani koni. Peko whe a siasi mo he whungawaka. O kuke iai. Ulo ai. Ke whakamahino ki mamani. O kui kona sisu. Ia te koe. Eki whawhoki mai e mau lotu he hoa koe ni o tua. Tāpaki pake whamonu iai e loto ko tope me lahi o ake sii. Ka whanonga ko wholwhola ofa ke whakatau ka tea. E ai lulu mo tānaki i ho mau ngai loto whaitutui. Mau whaka te langi ka mau puri ko tope ki mui. Mau whai e mau loto ko ia he wafa pe
alo ko sisu kalaisi. Amen. Amen. Ko hai hivango fulu ma valu e ngā hisame. Hivango fulu ma valu o e same. Ai au kupehe ai lau ai folo fola. Hiva ki asi hova aki ai hiva fo oue. He koe koto whakaofo ene ngā ue. Kohono tō kupu tō matau, mohono nima tāpuha. Kuone mau ai whakamo ui mana. Kua whakae a e sihova ene whakamo ui. Kuone tatala ene whai totonu i e ao o ngahi kakai. Kuone manatu ke whai ki e whare o Isileli. Ai mesi mo e whakamooni lea. Kua mamata e ngahi ngataanga o mamani ki he whakamo ui aho tau otua. Ma wawa ki a sihova a mamani kotoa. Haki mai o hiva fie mo tā. Tā ki a sihova aki ai haape. Whai aki ai haape mo e rea o e same.
Whai ake a ngāhi talu pite, mo e leo e koaneti. Ma wawa he ao o siho wako e tui. Ke uulu ai tahi, mohono fuufonuana. A maamani mohono kau nofo anga. Ai ngahi vai tafe ke nau pasi nima. Ai ngahi mo unga ke nau hiva whakataha. I he ao o sihova, he o kune hauna ke mau ai fonua. Tene whai aki, tene whai ki he totonu e ne whakamau a mamani. Pea tene whai ki he ngahi whahinga o ikai pikoi. Amen.
te uki whakaonga tu pe ai konga koi au hiva, ko pe hatu pe fu ivi pa ko kore ki loto fare ke mo tari mai fu ivi. Ko fu ivi? Tau whawhetai ki e ki i te ongo i a te si i ka ku te malo hinoa i he ivi ko ia. Whamalo at ke whai hiva, kau mai pure hiva, pa mo i kau Kristu tuku i he hiva pa mo i whamo oni ki he lava anga au tau ngahi whatongi a ko e ivi o e lami. Whamalo atu. Ko e whola o e malanga, mahinga mo au. Au ko e ni o to o ia me he kostero no to he sione. Vai taha ua, kamata lau no no lau te resi, no no fulu maua. Sione vai taha ua, resi ulo aki ki o no taha ua, ai a peo no whakalea. Tai e toi ono ai aho pe whai e pāso wa. Pe hawa si suki te tani. Koe potu nai no fuai a la salosi. Ai ana tukotu e si suki e te kia. Te nau whai ai ma ana katoanga e potu ko ia. Pe nai tau te e pia ia ma hata. Ka ko la salosi. Koe taha e te nau tōu. Ka te tā koto i moia i kai. Te atoa e mere ha pauni lolo tā kai. Koe na atu mo oni, te mahu inga la. O ne tā kai ake vai o sisu. Mo ne holo holo i ono vai e, aki ono lo ulu. Te nai fono ai whare, i e ngangatu o lolo. Ka positas Iskariote. Ko te wataha o ne kawako. Ai a puene ke la wakitia. Nane te. Ko hana i kai whakatau ai ai loloni. O mawai ha te nare tōna rau. O fuaki ke masiva. Ka ko ne rea ko ia. Tala e hai ko pehe na e mamafa ai masiva kia te ia. Ka ko ui ko e kai hapa ia. Pea ko mea, i ia pea nau kua pāna, na ni wha aare anai mea nai rikia. Pea me ai asisu, tuku pe ai whewhine, ke ne tau ke ne tau ia, ke aho o hopitano. Ke ko mea ke masiva, te mo wheangai ai te mo tau. Ka te ikai, te mo wheangai ai te moa. Pea ilo e toko lahi o hasiu, o kune i e potu ko ia. Pea nau alu ki ai, o i ai ko wiko si supe. Kai o ui foki, ke nau mamata ki a la salos, ai a kone fokotu me he pekia. Ka kapure aki e ho e tala e ki, ke kamate mo la salos ko. Ko mea ia te ia nai mōre ai a toko lahi hasiu o tui pitai ki a sisu. Pongpongi hake, o fukakai ko hau ke katoanga, ke nau whanongo o mea ai a sisu me Jerusalema. O whiwhai tāpu ki nei o tua e wholofola maa. Ono e wholofola hini te tātou hiwai. Ono ngea au taha hiwa o hini. Mō kai take o mea hake tau hiwa. Ono taha hiwa. Si ila ka mua ki te tani e. Ka hoko mai kosi o whare. Ko e ni hoko lau maari e. O ko furi aki te. Ke whai ke hoka.
e kupoto. Tari hakano to. Ai me ana jema. Tapu ki hea whio ai o tua mafi i o tau lotolotonga. Mo i hiwa walu tau au tau korisi kuinsalo te o tau kato angai. Tapu ki he hau o tonga. Tamatu i tupo uono. Tapu ki he kuin o feina o tonga. Koe Palestine lahi o i kau taha tutuku koris kuinsalo te kuina naspau. Tapu ke pilinis kalauni moi hou eiki a ho tau whonua. Tapu ke tahine prinsesi Angelica la tui fui peka halai walu mata aho. Moi fefine hou eiki koris tutuku kotoa pe o Queen Charlotte. I vai whanua Australia i se neni. Pea mo i tapa kotoa pe o e kolope. Tap ke Palestini o i kau taha tutuku o se neni. Whai wekau wala motu palo. Mo unga ki he loto. Ai tokon Palestini pea mo i komit ngā ue. Pea mok mo tolu kotoa pe fefine koris tutuku Queen Charlotte. O te fua, i hoa ko en. Tap ke kau whai whikau, kau mai kau se tuat, ai kau tau hi o ngahi whaianga lotu ko toa pe. O mo ui, mo whai whatongia ao ngai. Ai whewhine, Queen Charlotte. Tap ke kau tau lekeleka, kau mai whai whekau, pa mo kau tokoni ko toa peo e ngā au e hoa ko en. Whai hiwa, kau mai kau hiwa, pa mo tataki. O malanga whawhetai, o hiwa walu tau, o korisi he hoa ko en. Tapu ke ngāhi kau ngā me, me kāi ngā ofa ko toa pe, o tau whakatau te hina. Ai kau Palestini o ngahi koris tutuku. Kau te kula ko wakai atu ki ai. Kau maa ai kau koris tutuku ko toa pe. Tau maa lari pa mo fie fia. Mo e Queen Charlotte he aho ko en. Tala mo kapui ka whakamonu a hoku koloa. Pa mo i whakamalo lahi atu komit ngā ue. Whai whekau pa mo i kau taha tutuku o seneni. He kakala o e tau ko en.
Malo fau kau tatu tuku. He whatongia ko toa pē, ko whakahoko, ma ahe tāhine ko Queen Salo te, pia hono i kai ngangatu, o ange ko gospeli o aho ko eni. Pia whawheta i lava, ai ngahi ngāui ko toa pē. Kai omi pē mua haki minitsi, ke whailonga i pē ai wholofola e aho, maho tau lotu whawheta i. Sāme na e lau he aho ko eni, ko kore pe ke whaife kau, tau lau pe ai sāme hiva walu, ko uhi ko whawhetai, mo e lot whawhetai pe ia, o hiva walu tau, o e korisko Queen Salo te. Pia ngāwe aki pe ai ko speli whawhea ngai o e aho ko eni, ke whai ai ai whakalau lau loto. Pia mo e whakaapa lahi, ke malanga whaka eiki aho tau aho, ko whakahoko, pia me whai lot senturi, inu ko alofa. Ko tau ves malanga e, ko whakotu i he polokalama. Ka aku mawhana makehe, a hoku lau maari e i e hoa ko eni, ke tokanga ke he ves fitu, ke hiki aki, ai tau fiefia. Pea mea a sisu, tuku pe ai fefine, ke ne tau hiia, i e aho o hoktanu. Whakakaukau e malanga, Queen Salote, potoheanga. Queen Salote, potoheanga. Tako e ulunganga ia o e folofola, ko tau whanongo i e gospeli ko e ni. I e ngahi vesi, ko whakotu i e tau polokalama. Uluaki, whai maasi su ai kātoanga, i pētani, i e api o e ongo whewhine ko eni, ko mere mo maata. Ua, tauhi te pile, ai whewhine ko maata. Tolu, ko e mea ofa ne fuaki, e whewhine ko mere. Ai lolo na ati, pea mohono lau, nai whai aki a ene fuaki mea ofa. Pea koe wha, koe whonu ai whare, i e ngangatu o e lolo. Pea tau whaka mo oni, ki he mo oni ai poto, hea ngā ai whewhine Queen Salo te, o ku whakamatala, i he ngangatu, a hono ulunganga he lea, pea mo i ngāwe. Pea whia mau pea hono loto, ke whoaki mea ofa. O ku mā te aki, a ene tauhi te pile, pea mo e anga, o ene tari kakai. Pea ku ne manawa ofa, ke whaia ngahi ngāwe toko ni, maa ki nau tolu, o ku vivili ai whie mau. Hange ko iau mou mea i, ko ngahi whakalaka lalahi o koris, ko Queen Salo te, mo koris lolotonga, ko uhipe, ko hono kau koris tutuku. Ko Queen Salo te, poto heanga ia. Whewhine Queen Salo te. Ki whakalau loto angi ho loto, pa mo lau maari e he mo meni koen. Kia taimi o mo ui, na ke mo utafu uai koe uhi ko ha o mau, ha mea ofa, nai whoaki kia te koe. Pea i ho o mau ai mea ofa, nai whoaki. Koe haho o ngoi, koe haho o whakakaukau, ki ha mea ofa mahu inga, ko ke tai maari ai. Na iai ha whahinga mawhai ke ala whakamatala ake ai mō meniti ko ia. Pea mahino pe ai malama ai ngahi ongo kehe ia te koe, i he taimina ake puke ai mea ofa. Pau pe na e hui aholoto ake ai fia. Pea moe mātu aki ongo i malu ia i he taimita tau. Tau ongo i malu ia, koe taime o ki kai ke tau ongo i whiunga mo tā wai, ke mau ai mea ofa kua whoaki. Tau ongo i fia pa mo langi, hounga ia. I he mau e mea ofa mahu inga lahi. Ko whiwhine Queen Salo te poto heanga.
o kune tari whakawhetai. Ai mea o wha pia moe whatongia o fuaki whakataha mai aki. Ai mea o wha mahu inga lahi pehe. Mo maheni pia moe tala noa. Fuaki e mere ai mea o wha mahu inga lahi. He koloa koe lolo na ati. Mo ene ngā ue nai whakahoko in service. Koe tā kai e vae o sisu. Pia mo holo holo aki ahono lau o hange koia ko mo maheni ai. I kai koia pe. Mo whatoka ngā i he tala noa ai wakai ki aia siutasi. Pia mo e manu lahi ke mahu inga o e koloa. Mo ene whe unga. Ke totongi aki ai ngā ue i he tau kakato e taha. O ku whakamore ia, i e ki fo i mō meniti peko ia e ta. Kai whatoka ngā e tāri na e whai e sisu. Na ane tāri whawheta. Ai whatongia o ku whoaki mai aki ai mea ofa ko ia. Ai mea ofa o e tau kakato e taha. Ai mea ofa na e tuku pe ai whewhine ke ne tau hia ki e aho o hono tano. Io ai whatongia o e pekia pia mo e whai aho tau whakamo ui ki o tau whahinga. Koe vēs fitu uia si i kau ngā koristu tuku. Fie whakailonga i nou pe aki ai malanga whawheta i o tau ko eni. Me aia si su tuku pe ai whewhine ke ne tau hia ki e aho o hono tano. Ngai mea lalahi nou si pe tolu ke whailonga i aki. Uluaki ko si su eni okulea. Tau mou mea i lele i pe ai taimi o e tau ihe korisi okulea ai e kautiuta. Ta mei he pure ako ki e tiuta lahi ki e whaife kau pe ko hataha ngā ue pe i he korisi. Pia naa mo i kau matapure i he taimi o kunau lea ai. O ku whanongo a ki tau tolu ai kau ako. O ku tau whakaongo ki ngahi mea o kunau lea aki. Pe he taimi ta tau pe o ku tau ngau elewa e toko taha ako ke whakakakato ai ngahi mea ko toa pe ko ia ko whai ai lea ki ai. Ki whaaki haki taimi si kau koristo tuku. Ke ki whakailonga i ai halea, i e lolotonga ho kei ako, ha whai ako, ha pure ako, ha mata pure. Pe koe class captain i ho kalasi, o ku ke manatu mau ki ai, i e taimi o e tau kei ako. Koe taha e lea o ko manatu mau ki ai, i e taimi ko toa pe, o whai aha tala noa ki Queen Charlotte. Ko lea na e whai he tiuta lahi ko man whau pula. I he taha o ngahi tui ko iau mou maheni. Ne whawhai he tuku ko ia e ako. I he whiafto a pule lulu. Ko e teu ko iau e pasa. Pia mou mea i ko ngahi kalasi CV. Ko e taimi ko ia. Ko e form 4 mo e higher livingi. Ko e form 5 pia mo e school certificate. Pia mo e form 1 pia mo e CV hu ko ia ke universita nusila. Ko e ngahi kalasi ia. Ne nau whai ai ngahi tui ko en i he whiafto a pule lulu. Pako taha hiwa walu o no en, pa mo mau kau form 4. Pako kore atu ai ko koe pena ke form 4 i Queen Charlotte taha hiwa walu o no, pia ka tako ki whakailonga hake peho ni mao ko ilo atu pe ni ia ki mou tolu hena. Koe komiti ko ia koe ni manga aue koe whai whekau ko koe i he group la isi mahe taimini koe ki komiti ia o ko whakailongai ko ki nau tolu ia i he tahiwa walu ono tuna ula ia moe otu ko ia. Pia koe he whiafi koe ni pa ko tui te mou taktaha manatu peke ngai taimi na mou tui whaia e o koe tui ke teo e pasa. Pa koe ko au pa moe whai toko tolu kehe mau tangutu o tui ai foi te pile foi mea uf te pile pa mo mea i pe ai ia hono ngahi matalai a kau
Pea mohono ngahi lanu. Pa ko pau ke tui ai filo mohono lanu whatatau ke sipinga ko ia o mai. Pa ikai ko ia pe ko oso no tui ko ia uf te pire pau ke tau to nofo niti. Ai tapa ai niti ai tapa. Pa ko mau tolu ko mai me hi fo moha ke ko e fiafi fo kia ke tu ai pasi. Kana ikai ke tau fehu ia e tau tolu ai taimi o pasi mo e fiafi ke ko pau ke fai fo i hoa taha ia tuitui. Ta ko tu wa ke olunga o luat kaman. Manu ka ta ko hao a e tuitui ko inga he ko fononga mama o mai. Pe mai fine eki la ka tangut kilalo falele i olea. Pe kai fo ke toka nga ia o yanga e kulea pe ko hai hala i he kulea au fai. Tu o tolo e to alu Pea iku pe o puno mai o ulu, mo mea iko toa pe. Pea oska pa pe malewa fine eki. Ko mo tol ko toa pe ku kamata ke tupu lu e vai o mo pasi, mo lava mai kien ke ayo mo tui. Ikai mahino ki a te au i lea tonga ia ko ia he taimi ko ia. Ka kou toka macross i he lau e folofola i he taha o i kau palofita, o ase ai tupu lu. Pa kou toki whakahoa ke lea whapalangi, ta koe uhinga koe taimi o ngau e ai pete kai wa e mea lele, koe tupu luu ia. Ta kou tui o kulahi au pito e ngahi lea ia te mou toki whe inasi aki kia e taimi ilo. Te hange foki koe o ngona mai he ngā luo pehe spot whakawhare ai korisio e tau koe ni. Ai lea e tiuta lahi o pehe. Whanongo mai ho te ringa, kuinsa lote. Pea te tau tok whe inasi aki. I he ngahi lea, tau manatu mau ki ai he tau kei ako. O kune whamanatu ai, ai toko taha ko ia na ane whai ai lea, a ene ngahi ako na ki, Pea mo ngahi tau anga, mohono tau mua, na e whai kia te koe. Koe koris, ko kuinsalo te o hangepe koe au mou mea i. O tau whaka mo oni, mei he pongi, ki he fiafi. Pea mo e taimi ko toa pe, o ku pau ke a ko i pau ke te tau tolu ke tau whanong. Pea mo e whaka apa, ki ngahi lea a sisu, pea tokanga o tauhi, ki he ngahi folofola. O tau whaka mo oni, ke tau malo hinga ai, i he whatongia ko toa pe. Ko hono wa, tuku pe ai whewhine. I e lea whakapalangi, leave her alone. Tuku noa ai whewhine. Taimina mau ke iako ai, form ni ma form ono, ame mau tole tangkina stine mau klasi English sainisi. Pea mo e piskoa me Amerika ko Sharon i taimi kong mau paio ai. O mau wa o whanonga ki e ua o field trip. Mau o nofo i hango. Pa koe mau ki i lea whehua aki mau ia. No cow. No cow kataki. Leave me alone. Pea nofo loto i whakakau o e tuku pe. O e leave her alone. Ai whakaata pe ia, i foi taimi pe ko ia, ke whai ene mea o ku whai, pea tuku noa i ke tau ataina. Ai mea ko ia o ku ne whakahoko. Nā tau ihe ako anga, nai tā i ki tau tō. Nai tā fulu i ki tau tō. Nai angi i holo ki tau tō. Kia tuunga, o e lalau mo mio i whakalongolongo pe ta whaaki. Ki he ui o i ngā mo ua. Pea whai hau tau tea. Pau tau lau monu ia tau tolko e nau ia. O e ako i kunsalote. Neongo kono totonu ke turia e toko taha ia ko ia i he ako. Kana e tuku pe. Na e tuku pe i he foi taimi ko ia. Kene ngā we pea foua ai nau ko ia. Ko hono ngauhi
ai kunsalo te ke potoheanga. Na tau whaite. Na tau tuolele. Na tau tangutu ma. Neongo nai whainga ta whau ki a Fumia moe Angelina moe otu ko ia. Ke whai a tangutu mau. Kana e tuku peki nau tole tutalewa. Na e tuku peki nau tole mini tau lang. He koe kiu e sa si mo o nia. Koho mau ohi. Ke poto heanga. Whaingoa e pasteno e sia si. E taha i ki soun. Koe koristu tuku pia koia o kou whehi taki ki ai. Ko poto heanga. Pia neongo Palestine kau mahu kau ngā koristu tuku sene. Tuku pe. Whakaata pe. Pia tuku wange pe ke tau atain. He koe kuinsa lote poto heanga. Oku mooni a ene poto heanga. Oku whai a ene ngāwe pe moe whoaki. Aki pe a ene ofa. Oku kai whai aki ai whakawaha a. Oku kai whai aki ai whieha. Ka oka pehe. Koe koto tae ofa. Au pito pe ia. Tuku pe. Ki hono tau taimi. Pia mohono hoa. Whaka o si. Tuku pe ke ne tau hia. Ki hono aho. O whakalea i he lea whakapitania. Ai tau hi heni. Ki he save. Pia moe keep. To save and keep to this day. And to save means, hange koya mo mea I, we should be alert. We should be very careful. We should be on the guard that what we are saving is important. What we are saving is life and death. It is our identity and it is our dignity of who are we, what are we, why and for whom are we. We have to stand up and save this to the day. Ke tauhi ai ngeia, moe langi langi, moe molu malu o e tau mo'ui, pia moe ngāwe tokoni o tau aongai. Ke tauhi aho tau ui, ke tauhi aho tau uhinga, aho tau mahu inga, ho tau kiu esasi. Ke tauhia ki he aho, ai aho tau eiki, moe whai ho tau wha mo'ui, ai si, moe senturi ua o lotu, ai koris kunsalo te, pia moe senturi o ene ako. Koe tala monua tuia, Palestini pia moe tokoni, komiti ngā aue, mok mo tolu kotoa pe ai ka wako tutuku, mo tau ngahi kau ngā me, mo kau ngā ako, me ngahi ako anga ke he, tukuange ke eiki ao niu, kene tupangi mau, ai matapa o e whainga maari e kotoa, mo ki tau tolu. Pia ke whakaawa foki, e lau maari e o e keresi ho tau loto, ke malama mauai, ai whakaofo ofa, o i ngahi ngāwe whakaofo mo whamo uia Sihova. O tau teu katoa ngai. Ke whakahaha, mo whakae e a ki māman katoa. Koe Queen Charlotte mo oni ki taua. Koe Queen Charlotte poto ianga. I wawhai tamai pa moe alo, moe lau maari e maa oni. Amen.
Whainga maari e koe ni te tau manatua ai. A ki nau tolu ai kau koristu tuku kua mo atu ki he api kua teu maa ki tau tolu. Ka pau ki heni a Materita, a whamore more, toi whoki, pia ke lava mai. E tataki e Materita ai lotu o whakamanatua ai kau pekia. Koe whanki te lango iki koe ni nai uhinga ke toki tutupe i he taimini. Ka koe uhinga e ku fia, he o ku hoko be ui ai pehono uhinga. Whakautua mei mui o wakai mai kua tutu e te elango e kau pekia. Pea au whakawheta e ki he e ki uhinga o kunau i heni mo ki tau tolu. Ko e tau whanonga mo ki nau tolu kua ui ke hiki atu o kui kai ke nau mamao mea te tau tolu. Pea e tuku ange pe a ngahi te elango kua tutu i ho tau lotolotonga. Ka te tau manatua ai, toko lahi pe kau korisu tuku te kai ke au mai a honau ngahi hingoahi ngahi wheitu u kehe. Tau manatua i he ahoni, a la pulou tau pe a awhi. A whale siu moala e ua. Ka te ukole at ki loto whare, kuiai nai ha taha kone manatua, ha taha korisu tuku i kai ke tau whailonga i he ahoni, whakaongo mai. Ka pau oku i kai te tau whakawhetai pe ki he eiki. Pea koe kotoa e ngahi te elango e ono koe ni oku ne whakafofonga a ki nau tolu a kau koristu tuku kua mu atu ia te tau tolu i he whanonga anga koe ni. Tuanga whainga marie ke tataki tau tolu e Materita i he lotua e ahoni. Ko kore ke tau, hamarimore ke tau kui kotoa pe. Ko tuku atu ai ki miniti ko en. Pego ke maheni. Moe ko istu tuku ko en pe kai. Ka ke si o loto. Sia toi kau pepine. Nai ui hei ki. Ke nau hiki atu. Me he nofo ko en. E o tua mafi. O kumaupono he hoa koe ni. Mo e whawheta i lahi au pito. Ko hiko sisu kalaisi na ane pekia he akau. Liringi hono toto i sauno tataa. Ke whamaa ia e whewhine pe koe tangata kotoa pe. Pea whaka atai a hewani. Ke whoki atu ki ai a mamani. E ke o mawhawhetai e o tua. E koe ape a koko eni. Na e tala pe hono kawe ngā. Ke e ki he moui. Pea mea kotoa pe whai. Pea whai pe. Ke whakahoi fua ki a te koe. He ui ai aho pe heni. He kai te mau moui tuputupua. Kai hiri o aho koe ni ho to tua whai toka. Ko toko taha pe o kui ai. Ke ne whakaawa he wani. Ke he pahinga o tangata. E ke o mau whawhetai atu. He nai whanongonongo. Pea tala. Ki he koristo tuku kotoa pe. Ho tala noa ofa e sisu. Ho wako e ni o mau whawhetai. Pau mau whakamalo atu ko e kau whiwhineni. Pea moki nau tolu kotoa pe i Australian. O i kai ke he lisi ko eni. Ai Palestini. O mau hiki mo hapai atu mo e whawhetai. Hivi mo e malohi na ke whakafono aki nau tolu. Ke whakakato ho nau whatongia ho nau loto whale. I he siasi pia mo e whonua. I kai ngatai ho nau whatongia ke he Chris Queen Salote. Eki whakamalo atu. Ko lawa ho nau whatongia. Pau mautui. Ko koe pia kupule. He koe o tua koe o ke tokai mananga. Kai ke mau lawa e o tua mafi. O lohi aki ai afiona. He kuke afio ke loto e tangata. Pea mo e whewhine koto ape.
E hoa koe ni e atu atu mua ki mō meniti koe ni o whakamanatu e kauwhiwhineni. Ke whakahoko ia, ke whakamanatu ke Chris Quinza loti kotoa pe. Ho ahoko ia. Whapapau i whapamau. Kamau hi pohotui. Kamau hotui. Whapapau i. Ahoko ia e ui ai koe. E whakawa he wani. E he otua kia te koe te amoahau. Koe ia e kia lotu. Mo e whawhetai lahi. Ui koe whakamanatu. Ko ke whai. Mau tolu koe no mau ki mau ai moui. Mo e whakamalo. Koe koe whiohi. Na mau whai. Pa mo e kau whipini koe stutuku koe ni. Mau kore ko toa pe. I hua whape sisu. Kako mau whakamoui. Amen. O ko kore ke u whanga pe ngai whatapu ko o se noa whaki. Whakakato atu ai i whatongi a koe. Ko e tau tari hui whakato uako. Te ukamata atu pepe a me he taiwa whani mā, ki he taiwa ni mahiwa, pia watau hongo fulu ewa ki he au ki ta uni. So ku ui atu pē, whakakataki pake, kailonga mai ka pau ki, kai te ke lava mea ki olunga, pē te mea hake ki olunga ke hike tau mamata atu. Ko koe nā ke e korisku insalo te i he tahiwa whani mā, ke tahiwa ni mahiwa. Tatako mea hake, whakailonga mai. Lili o whiwhita. Amen. Tataki e whakaongo mai hingua koe na whamore more. Whane mafi pāhulu. Bailando. Malo, Lilio, Fifita. Lilio, Fifita, not Javi. Malo. Pas kato mai kiai. Kato taha toi. Meriam. Malo Meriam ko faya ko en. Kapitai ki ko taha le faya ko. Meriam ta. Malo, malo. Amen, amen. Está. Como a la final weni. Ko whakawheta ki he eki. E kusio ke kukau whai ako. Ko vika te uhoko o Meriam. Whakawheta ko waraka peo motua. Pame ko na ko au. O ko whalala pe ki he eki utigai ke maha kuhoa o ke Salo te mooni. Whalala pe ki he eki. O whai.
Koe whine eki koe, ko Luciane Lanivia. Tau hiwa ngō fulu. Whakawhetai. Luciane Lanivia, koe whaskou laia e whare lotu koe ni. Alo. Ko vika tūho koe ni. Vika la tū. Amen. Katauan e pe. I hanga he e kio. O toko ni i ki mou tolu i ho mou loto. Mou atamai. Ho mou whakakaukau. Koe hui ko ho mou. Koe tau loto ko toko toa pe koe tau tokanga ki he. Ki he tau kahau. Ta koe tau kore. Ke pehe ke tau tupu ko toko toa pe o ko disfefine. Ke nau kei whai e. Ane ane malanga ki ai e. Tahi ne ane nai. Hello. Malo, whapetai, ko whaia koen, ko whaia ko historia en. Vika tuhoko. Mei he tau tahiwa ono noa ke tahiwa ano hiwa. Tahiwa ano noa ke tahiwa ano hiwa whamolmore. Daro. Aterito, teko. Maro ko pa bitay ma. E ang ko ini. Koi ko hanga e otwa ngata to. Maro. Uwa. Mama tatu. Aki ko ko mata ni apa ya. Aku ke kun salo te ono pa. O si ono kiba. Tin mo tu a me le ma tu a ba. Mo na ve ha. Ko ya pe ma. Malo. Amen. Kai hale ai se unga ke tala sisu o konga o fa. Pele pe ia ai ahoni. Amen. Amen. Malo. Pinen ko.
Whawhetai. Whawhetai ke o tua. He tai aloa ai mo ui. Ia wau sia. E katoa ngai. O tau hiwa un fulu ma walu e kolis kuin salo te. Ko kuhingoa na kuhuke he kolis kuin salo te he tahi wano tolu. Pe o kuheni e kufai ako ulu aki ko meria meriong tau. Pe ko whawhetai. Ok, mea mai peke te hau. Pe o kei manatu. Ke ngai aho ko toa pe. Na ku ihe korisi ai. Ko hoku ingoa ihe korisi ko whono pongi. Lele, me hihifo, ni wa top tapu. Ni wa top tapu e sine eki, ni wa top tapu tangata eki. Whawhetai o koukei mamata atu kia wika. Mo e toenga o ki nau tolu o kui e ku loto mo ui ai ngahi ako naki nā nau whai. Whawhetai ki he eiki i he mea ko toa pe. Malo. Tahiwa fitu noa. Ke tahiwa fitu hiwa. Oh, pamore more fai whekau. Mo mea ki lalo ko siria. Pamore more at fai whekau. Amen. Ai ta uiva mo fu ma valo e colisi. Na ku ke colisi ko salo te tahi va no fa. Te au mama he me ia he tahi va no valo. O alu ki e colisi fa ia ko ke ko foki ko se fine e tahi va fitu taha ke tahi va fitu ru ti tani. Ko kuingoa i colisi ko Sicilia le atu po. Ko kuingoa he tai ni Sicilia tu po Thomas. Hai finaite. Ke aku tai ke lava whakahango e ku fia i he hanga ati ngā whafonga ka hene ko vika tu hoko e kau kai ako nai whaalau ki mā tolu kai whai e ha tā para lafa koe lau pe ko whalahi ati e mō tolu e he katua taha lau ki he sisi taha mo e kau whafonga me ngai ko isi ko tau ko isi ke atonga kai mai tau whana mo tau mo puna toa whana. Malo. Ko ngaro awia na os mai he tahi wano ni ma. Tai wa fitu noa ke tai wa fitu hiwa wha more more. Maru sai ke mo tala mai pe mo hingo apa mo me ai galo mo tola. Kai ke me ate ha e matanga ka motor. Kamata me Ko le lava pe ai ka wa ko na. oh ya ta ko e ko tu. Kapeta. Amor moral paresten. Como fanong ko to be gyai. Tahi ba baru noa ke tahi ba baru hiva. Baru noa ke baru hiva. Fantastic. Malo. Mo me hiva malo. Hiva noa ke hiva. Hiva noa ke hiva. Tokolahi mai mo peito. Malo. Sai keiki. Ke wafe mahiwa. Malo. Mo mehiwa. Wafe hongo fulu. Ke wafe tahiwa fa mormore.
wafi hongo furu ke wafi taima. Kai ki tini mūko. Pea tahena he wafi wanoa ke tauni wafi maa. Ke whao pehe whao mai pina to kene. Whawhetai ke eki maro kola wate ai tapako ia. Maro. Koe wholawholahimi ke whakaosi aki ai whawhetai. Mo tu kolori au tau whai ke e hotua. Koe uhi koe ne whina ngalo ke tau mo ui o au ke ahoni. Koe ono nge au, ono ngofuru maua o himi. Ho mai ai mo mea ke tau hiva. Ho mai ai a Fiona. Pea mo ui ai, ke whonu ofa hokuloto, ho o whekau ke whai. Mai ai a Fiona, ko au pe te uri oa. Ke whai ho whina ngā lope, ho u whekau katoa. Ho mai ai a Fiona, halau maari e fo o. E hoko, hoku lotoni, he waka pe o o. Ves frasi ka taki ka hiva leo si mai. Ho mai ai a Fiona e i kai te upekia. Mo ui ai pe i a koe, mo ho o fu fie fia. Ke tāpua ki mai e Sihova, mo ne tauhi, a Queen Naspau, Princess Latu Fuipek, Palestine o Koristutuku Sene, e ka wako tutuku mo lolotonga. Ke whakaulo mai e Sihova hano fofonga, ke ngahi mai moa whakalaka o e korisi mo e alo ofa. Ia ngai fofonga mai a Sihova ki atki mo tolu, mo ne atua e Merino. Pea koe keresa o tau eik, pea moi ofa e o tua koe tamai, pea moi whiohi o e lau maali e mao ni o ni, ke tek tau tō lui au whai peke tai ngata. Amen. Yeah.
Tuku pe moa ke whakakato ai whatongia o e o wau o e maunga kelesi kua tau kamata aki. Whaifkau mau whakamalo atu, whafofonga atu ai kau whaiako, ai whanau wako, mo ki nau tolu o kei hoko atu ai ako he koristu tuku o Queen Charlotte ai whakamalo lahi kia te koe wholofola o e ahoni. Koe whekau kua ke whakamanatu mai ke mau tuku mo ia tuku pe. Mahu inga au pito ia. Pea koe lau maari e pe ia o kwhai ake ngā ue ai koristu tuku. Hange ko ho whakalea i he ahoni wai e ofalahi ki he sauni o e poto heanga. Pea tau whelotu aki pe. Pea koe lau maari e ia o e tau ngā ue. Whawhita i ki he eki he wholofola mo e kaweinga mahu inga kua ke omi i he ahoni. Koe mau poto heanga te mau whai e whekau ko ia. Kai ke toi whi mau ia ke aha pasi e tuptupulu. Te mau lere ko toa. Tok whetongi pe wa eki he vani. Koe hingoa foki o e koristu tuku. Koe Queen Charlotte College Old Girls Association New South Wales ACT. Pea koe whiohianga koe ni koe koristu tuku ia ai koristu Queen Charlotte a New South Wales pea mo ACT. Pea koe whakamalo lahi atu he ngāue lahi ko lava i he ahoni. Toi pe tau e taha, pea tau kātoa ngai ai Centurio e korisi ai tau fo ou. Ko whaamu pe te tau fia e hiki pe hange koe lere tau pasi he aoni hiki pe ki he langi lau ai fia mo e whakawheta i ki he iki he ofa kua whai. Tūpe mua ke tau tau whakakato ai toenga ki he whiohianga o ku hoko mai i he holo. Kai ke lava ke u whakasi isi ia ai whakamalo ki he kautoa whatongia ai pongpongini. Mo wakai pe ne whi unu aki pe ai toa whatongia au pe he pe. Ko nau tolo ya uki mua e whetongi ke nau hu mai ka ko whakamalo luseane. Whakamalo atu ko e kau sotia e ki o kutongi pe whatongi a he minit whakaosi. Whakamalo atu. Siu ni pau ne whafofonga i ai kau wako tutuku e ngahi koriske he. Nā ne tataki e tutu e te elango ko e ako tutuku ai Tonga High School. Ka uku Soun i he Soun Talafungani ai Tonga Parish. Ko ia pehea e whiohianga o e tau hoko atu he tau tahape. Whakakato tariui koe ni pa tau toki mātuku mei heni. Ko nau toa kau koe situku Tonga High School o kui heni mau lava hakiki o lunga. Mo paspasi mai. Ko nau tolo e kau koe situku api fo o ta kui lau o kui heni mau lava hake. Paspasi mai. Kau whatahai mai Palestini o e ako tutuku whawhita iki he iki. Ko nau tolo e koe situku o e Tonga College o kui heni mau lava hake. Kau te kula. Ko mau tolo kau koe situku ai St. Andrew mau lava hake. Iai ha koristu tuku heni Aria Hona, mau lava hake. O ke ai ha koristu tuku heni ai Tupou High School, mau lava hake. Mo ilo pegi mo tolu ku pehe e tolo ai o ngalo ki nau tolu. Koe ofa angai ave peo tuku ki mui, ke toki hoka mui. O te iaha ko tutuku te kai ke ui atu. St. Joseph Business College. St. Joseph Business College. Malo au pito. Toi ai maha koristu tuku. Lavenga Marie,
Ko se tuku lawenga Maria o kui heni, mo lava hake. Ko e nau kui ai whakafofonga. Tatok tāna ki ho mo paspasi ai ke korisko tupou. Koe te kai ke hua korisko tupou. Tai lulu ko se tuku heni, mo lava. Whakamalo atu. Whakawhiawhia maupe. Ai asi ai kangahi koristo tuku ba mo mana tu e tau polo ki moane lanu mori ko nau tona nau mau ai whakafo fataha malo au pito mo pas mai ke he koristo tuku me ha ke koristo tuku o kui heni whakamalo atu ko e fia ia o e aho o fie mau pe ke tariui e taha kotoa wa umai ki heni pea kou whakamalo lahi atu. Ko hiri pe e ni o kui kai whaha whakataha ia e koristo tuku he koe ke mauloto ke tari kau whakawhi. Kau kui ai pe ki whanongonongo ki miniti pe ia nima te mau whai I lotoni pa mau hua atu. Kore atu kia Salome wahe kau koristo tuku whakanofo e tau nofo anga. Toenga koristo tuku mau nofo hifo heni ke o ate whanongonongo koe ni pa tau toku ke he holo. Whakamalo lahi atu. Kau hiva?
he kai ke tau toi tari fuoloa. Kau kore situku e wawepe mo ko whea tunaula. Ko e mea pe tolu. Uraki, kore pe kia tunaula ke ne update at pe ki mau tolu ai tuunga kou tau iai whaka seniti. Ko ia pe ke hui ke mau mea ki ai iua e whakahoko atu ai vala senturi ko whakaha mei tonga. Tolu pe, koe ua noa huanima, ko tau tau hive hiva. No apito pe. Kore ka tunaula ke ne whakakato atu ai update pe o e tau seniti i he investment pa mo e tau seniti ngā ue. Malo. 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 Koe tau ki whamatala no atu pe ke tau seniti ku Hold it close. Hold it close. Ia, Maele a katak favor bol koe mo whanau mai. Koe tau seniti o i he tau tohi ngā ue. Na e i he aho e tau ko o si na tau tāna kia e ua mano tolu nge au manima. Pea to e ngai whamole. Pea koe e taha mano.
ia ha whakaukau whotu mai, e ro mai. Malo pito ane pe mo me ai ko ta ko sa no no a ko ma ko sita e tu ma e pe ko pa ana sa ta tau ki pa ana sa ko ai a ko wa se a se ya ko o wa se mo mata mama ni mai o ke ke fe no ke to tu pulu e ta wa Koe lere kako motono pe fuia lau manu. Ta mouria tu pe awia ke ore ka mo whakakau tonga. Ta whakakau a seria paka pehe mai pa ngā tonga. Ta koe whakau whataha ia. E toi whai pe hono eke. Ke whakapapau i mōna pito pe lau manu. Kuia ha whotu mai ki he tau whau io. Matelita? Tata ke ki he ko mai koe whakahau. Koe sutu. Kaka tuku ni kakoa. Koe whakahau. Kako se kopia. Ke koe koe paise ni o kakia ia. Koe whakaamu ke ke mea ano ke pakelo. Koe hane afe ke Malo. Iyo. Malo. Hange pe ko ku le ane nai. Tau ma whana pe ke tau tano ke he ahoni. Ta re tau kau whawhea ki tau tolu. Lawa materita mō lotu ki ai. Ke o hike ona tau lere ta e lolo e tau mea lele. Ka tau lele pe. Ko e whakataha e whakahoko mai ko ne hiri pe to e tuu e uile me whakataha e koristu tuku. Ko ia e te tau whakaiki iki ai. Pea ko kore atu ne iai whia salome. Ne iai ai whakaamu ki he tau who'ou. Pa ko whaampe ke e salome. Ko whakaosi pen pa te tau tuku le whakatau pu ki he holo. Ko e huanoa ua nima ko tau hive hiva. Na iai ha whakaukau, ha mo whaamu ki he tau whailonga i tau whakawhi whalangalang ki he tau ko ia. Pe malo. Malo au pito. Ko e whakaamu e ko hi ke whailonga e tau katoanga he tau whaumu e tau ka wau o kui Australia ni.
Ko whakaamu. Ne whamanatu mai he tokon Palestini. Ko miti ko ni nai whotu e tahiwa walono e he tahine kuin lolotonga. Pea na mo mea i pēna tau ostala noa he kai ke tau whakawhi i ha tau whakawhalangi te tau tok whai he tau hiwa e korisi. Ko tau hiwa he tau who'ou. Teu ki tesi atu peho mo whakaukau ka tau ope o lotu ki ai ka mo tau whailonga i. Te mau mawhana ke tau whakawakai ki tonga e whakatewhito pe mei tonga. Ke whaiha tau kore ki tonga pe whainga maarie ai tahine kuini ki ne haelea ai katoanga tau hiwa ai tau koristo tuku ke katoanga whakataha ko e tau kauwhaia ko toko lahi o ko i Australiani. Ka wa u toko lahi o ko i Australiani. Teu tesi atu pe, ko i au maa whana ki ai hiki hako ni maki o lunga. Whamalot Materita. Sai au pito pe o te tau tokti sai te taimi meiha tari mei tonga. Ko e tau whakawhe e AVP. Te akapau e tari mei tonga te tau kume whainga maarie o e tahine kuini. He kai ke whai hono taimi to tonu, ai taimi ko e whainga maarie ai. Ko whamaloa ko se tuku ho mou loto mawhana. Te tau whai e whatongia kuini, whai e mea kotoa. Ki he haelea he tahine kuini ai aho e korisi. Teu, uto e lolo e ka, teu mo e mea kotoa, ngahi mo e mawhala ke sai, ka tau lere o na toi ongo hare o. Whakamalo atu mo lava atu wake tau lava ki holo. Một chị đâu thêm một tàu ở đâu với mùi. Có lẽ tôi kia cao li phi. Một cả ta đi mai ở phà phone nó mai ở tàu kề bự đấy. Một ta hạ hi pe ở đi phà lên đi. Một cô đây atu. Ta pe te bự đấy cái một mai ở. Nó phải. Nane. Ta đi cao li phi rồi. Nó phải ngay nó cả ta và còn một. Rồi anh có phát cái người ta phải cầu cô đấy thì một phá phone một bài một bài. Mà phá ra lagi. Kata ni ko tau kai whakabete whakawa pe ia sone ko ni karapungani ko sone ia ai Palestini para motparo pe kahini ia kawa na kaulunga na konstituku pe o ata pe ke mo o mai heni ka ko ni whakarea mai a diahona ko os ko wai di fatongia na unere di ai hili pe ai ta nunga whakawa pe hoko mai diahona. Kaya ako anak, kaya kita ngayon tarungan,
fai ngā mārie ka te kina tō. Pea, ka ko hai pe o māu, ka ko ia hau atu. Ka ko ia hau nau i kore mai, te nau tau ka whikaua, ka nau mea kai ki whatongia. Maro, ka more pe, ka tau, ka mo. Ka more pe a ta lava ke ne hara ke a mea ke horo ia ki e ni o heke a pito na toa ta ka more. Ka pau ko mātu e ai mo pipe o mai, ka pau e viviku pe o ua. Mo tao quay vào một mồ. Kata ni kay mo siya ay tao ko si kumoy na ututu. Mo tao ko kiyay. Kung nga kay kabata ay fanganofo-nofo, ikaw kay pide mo ah. Brasil. Agora que passou por baixo, que molhava, Sim,
tuku koe. Whakata mua no whukanga ke kau koe situku a te re, mo hataha pe i kau whakawhe. Koe osi pe te tau mau pe tau koni hotoa pe. Mare pe wa ta ngau he fareni o vi ko mo ani o he au pito o nga ke pe mau ke ta ye si asi ko ni mo mare wa ke ngau ke to wa he ko ni na to ta fa mo mare tu pe mo ke tau kamata e fa ya tu tau fa no fo tau ke pe mo a ka ko re pe ke mo ki fa lo mo si hivo kai whakahoko atu ke omo e tau whatongia o whakahoko atu me moani. Kore atu ki he whaiwhekau toke tā lausiare uasi ke mone e ka tāki mai ki te pire mua o ia nani whakahoko e o wau mamafa e tau ngau e ao koe ni. Ka tāki lausiare ka te lawa mai ki mua. Kore atu ki he Palestine. O ia ko maalunga o tonga, e kata ki atu moia ki mua. Palestine, o e Tonga College, kata ki o lawan mo koe ki mua, pabremore, kata ki koe ui atu pe, ka koe babe, sai au pitoi.
Korea ki he Palestini o e St. Joseph. He ke Palestini o e Afro. He ki Kakuilau. He ki Ahona. Kakaki mo tau ko ene ku uia tu e mo kakaki mai ki mua e whakakakato ngai nofo anga. Koe Palestini e korisiko tu pou. Kakaki atu mo koe ki mua pa more more. Ia e Palestini o Santeru. Kakaki lava mo koe ki mua. Kako ia pe kunde ilo koe Palestini ha ako anga koe ke ui atu. Whakamore to e lava e mo koe ki mua. Kakaki koe stonga. Kata kue tau lava tapi. Kau Palestini pe buat, apa ke Palestini buat, apa kata apa mau buat kau. Kau ai pe merino. Tôi để phải làm bằng kia rồi để tàu cắm mặt tại đây để tàu con ahon nấu quá rồi mà ra đi rồi ahon rồi tàu đi vào rồi cái disco pun sao đi capo kia hao
koe vini wau o loto tatau. Pakapu ki he tamatu i o tonga, se ausi tupo wono, ka pehe ki whare o hao moe ofu. Kapu ki he kahine kuini, na nasi pau o tuku aho, koe pataloni, pia koe Palestine lahi, koe kau wako tutuku ai korisko kunsaro te, i he ope ni babani Filipe. Kapu pia moe kahine prinsesi, Encelika la tu fui peka. Koe pataloni, koe kawako tutuku a New South Wales pa mo ACD. Ya pehe ai whakatapu, ki kau taula e ki oilo tu, tau kau whakataha i e hoa koe. Matapu atu ki kau Palestine, o ngahi ako anga, pa pehe ki kau Kristutuku. Matapu atu, ki e Palestine o Kristutuku, a New South Wales, pa mo ACD, whaiwhekau wala mo tupau. Ka pehe, ai whatapu ki kau Kristutuku kotoa pe, ai Kristu Kunsalo te. O tau kau whataha ki e aho koeni, ka pehe ka te knautoro mamata mai ka mehe o pe. Ka hata mua mo oku ai whainga maari e koeni, ki whakahoko whatongia atu maa ki tau toro ki e aho koeni, ya ko kuingoa ko salome vea moi aho lahi, ko e kaunanga whai whatongia pe au ai Kristutuku. Ko ia ko kore ai whainga maari e koeni, ki he whai whekau Sisiria Tomasi, i ne hanga moa o whahau ko e tau lotu, ko ia ki tāpua ki e tau mea toko ni, ka tau toki hoko atu, mālo. Oh, give thanks to the Lord for his good. His steadfast love endures forever. Koe whawhetai anga ia e amo koeni. Koe mahino me hei mautoro. Ai ope atu. Koe tae aho nang langi. Moho ala ofa. Mautai mai e ai i he aho whakaporo a koeni. O tua mafi, mau whakawheta, e koe lea pe ia o tuha, koe hao whanga koe ni. I whekula ani koe whakawheta. Na mau i saione o whanongoa, aho o kaunanga, ka koe sewaniti, koe whaiwhekau. Aho no marangai, ai o ngongolelei ai a whina. Lea oku mau lea whakataha, moe kaweinga, e tuku pēmu. Tuku pēmu a ki mau tōru. O tari, i he whina ngaro e afu. Ma whawheta e mai koua katoa pēku mau lawe ai. Mau te watu, whanonga atu i he whakaitau o e whakaefu e fu. O whanonga atu, ke aku ki he kōsi. Kai ngalo, ai aho toi tuku, koe amana ki anga ia e tangata mo se fine lotu ko toa. Ma whawhitai, ngai whainga maari e peheni, te mau whiohi ai, koe ngahi maheni ka e mai ka utaki, o ngahi siasi, o ngahi akoanga, ai kau matua tua, i he lotu ka e mai ngahi ako anga, ai tōku wako, mo e whanau, mo e whangamagapuna i a koeni. Kai te whai, hato e lau lea o tua o kia whio i ai mea koto ake. Wa whetā e mānawa ko tō me i he whai whekau, me mo unga. Wa whetā e tataki ko whai e Palestini, o Kristutuku o New South Wales te amo e Kolomoa. Wa whetā i he hapai mo e whanganima ko whai e tūnga kaunanga o e Kristutuku kai o maahona o ngahi hoa mo ngahi family. O te uteo ai te pire koe ni te to'o ai
inasi o e te fine malanga ya pehe ke te mau tau hano katoa. Mau kore o tua hatapu aki. Mangi nau tolu nau teu ngai teu tule mahu koe ni. Ika i te ngalo ia te ki mau tolu, ati nau tolu o si fie kai a. O ika i te ai ha mea, ke nau mau i ho ata koe ni. Te whakafonu e ati ona. Kai tā koe kina, ai ngahi whamiri ko toa pē kua whala nima. E tātari ai Palestini, kai umahai whinemanga, mai kau whakawhewha no kotoa. Ia ka to'o ka mau unasi o tua mau kore ki whakamalohi no mau sino. Ki hoko atu ai whanonga. Ia ofa ke kei langi ia ai pē e huafa maa mo maoni oni ai awhiona. Kore ni e huafa o sisu ka isi ko aro mau whamo ui. Amen. Ata i tau te pule, o mama ria pe, o di wai pe mo tau ngai whatongia. O whamoremore aku ki Kenpera. Whamoremore moa ka hike ako mo ni maku si mau ha mo te piha mo sea ke mo tau tuai whamoremore. O heke kau Kenpera. Malo. Jadi Kenpera ko na may mui, koe ospe kai koe ni, kate hau hen. O ia, koe taimi koe ni, kou kore hen ka ngangatu fifita, ngangatu. O bihena ngangatu whamoremore. Lava pai ngangatu whai e tau lea whawhelo aki, pea ospe koea, pea ta mai lewa e tau whasi ki whine mātua koe nio ku nau uwhie mau. E koe nau tautu koe, le dio no kau nau kau wa e koe ngahe tautu ki lalo. Koe a koe ka ngangatu, lava mai e whenga ngatu ki muani ke whakahoko e tau lea whawhelo aki. Tātaka. Pumi.
Malo foki ki Togon Palestini ki lava idea fa fisi o ahoni. Ya kokore te tamia. Mai fasi. Ya fai mo o mai ka pine ai le na fumao.
Koi tu moi ni tai ni le mo tangata a ke ai de vai tau lau whaka ako no foma. Ko le mai e Palestini. Ko ia ko o kui kai ko hakoris mua mo kata ko to pe ke funga stage. Ko nga he o kai e kakai ko ni kunau ai tau kau whaka fe. Ko se mau ke na ko ha ia. Yo mo tau nga. Ko ia ko le atu no fungana ko mua ko ni ko kau koris mua pe. Nakapau ke ilo leva ko korismu ko mo kata di peki olunga he o pai ni ai mo fanga pe te era va pe o sio ata kata ko ni ka mo to oia pe ta la ta te wa te awe ai tau te ala oia ka mai fasi kai ho ka te tau ai fia e fin batua koi fas na hina o si me ai Palestini he a o toroa ta pe e bane pa ke to ta no ia ko ya foto ke ta e a o ni mano pe o ya ta mai fas Salud.
mo tarunga i koe whasisipe. Kai ke tau kau tau he whaslahi. Koe whasi koe ni, koe whasi ia e sone whakatahani turuta me maturuti. Pea koe whau pe ia taha o e kau koe tuku. Koe taipi kore atu ki e sone talafungani. Koe sone ia ai Palestini. Pai whekau wala mo pau. Apau pe o mou mau. Pea mou hoko mai lewa. Pea kahili ia kukore mai pea me api ako ria hona. O koe e whatongia. O kunau amanaki hoko atu ki ai ka kuange ka te kunau tolu. E nau whakahoko ai tarunga koe ni whika ua. Tau whawheta i pe o ngā koe kakai koe ni. Kau koristu tuku ke kehe i ahoni. O kutau kau whakataha koe thie kau whakataha. Kore atu ki a si mai mafunaki koe takia o e sone talafungani. Whahau mai me Palestini te ke lava mai o whakahoko o mo taunga. Koe a peha koe stutuku o ku maui ai ose ari ahona a tāre leipe. Tau tolu koe ni ngai sone. Tau tai pe ki mua ke ane whainga marie ma e tau kau whakawhi. Malo. Kore be ke mamalo atu. Tala whakatapu takato. O e whonua, mamalo atu. Ta ata ki e sondi. Tala whunani. Tewe whakahoko, mawhakahia, e aho. Kai sea o e tōni tala whukani, kai se kau pe ia pe tahina, tala motu pauna. Ia mawhoko pe ia. O iai whaki, e tōni tala whukani, ki kai koe tōni pe ai, wahenga loku toa. Ka piai e mawhona ki tōna ua, wa whanau, e ngahi whunga waka kehi, o tau kau o ki ai tōna. O mau e whakataha. O hane e koe ne whorofora. E mo taha, e koau mo tamai o whataha. E kai he te wharoroa. O hana e mausea. O ome whanawae e maunarunga. Taha. O kore atu ke. Koe sutuku kotoa peo e sauni tala whukani. O wea mai. O kātaki o lava mai. Ka whahoko. A kau whatongia. La moneda que eu vou lá na barreira de aí, vou ir ali. Na verdade, eu vou arrumar mais como eu faço, mas eu vou coletar, tá? É facinho.
Kamalo atu ki e Palestini, malamot palu, pepehe ki e takisi mai mafunaki, pepehe ki e kau fefine kotoa pe, o kumau whaka kau mata maki, i e fusone toko lahi pehe. Angai ka fusone koe ni nai toki osi. Koe whamalo lahi atu. Malo e fia pe malo e mawhana kore, ai whanga mali e koe ni ki ria hona, e nau hoko atu, pe kahiria ku hoko mai rewa i koristonga. Malo. Patuloa, o kore pige o whamarmano e pe ngai whakatapu o suru whai. E nā mua ki e mato ke whahopa ki Pameito. E kosi ako maunga kari hana. Pea hangi koe mea koe nai lawi ki hapo paskeni hene nai. O whare paskeni e sio ke tokolahi e tuha ke kauria hana ne nai. Mahalo koe tau aru pe tau fōu me haku pe i o. Pea o kou mana tuku he rea i ho mau ki motu. Hangi e tau poro kalama koe ni koe hai hama ka lai manawa. Pea pasen, o whatu pasen. Maro, oi, ngaro ia koe whimtoka se whinen na whawhawhunga e mautoro. Pea, kourea le mai pasen lahi koe no seneni. Ai au mau kato hene mau poate. Ai ko te vita tupou. Manase tupou, pea pokere tupou. Au tupou katoa foi kau paskeni. Ko pas mai kia. Pea, kainga, koe whainga natula ia ku whie maku ka tautoru tau whanongi ngai lea lere ane nai i saione. Whekawaki moe mea koe ofa. O kia e tau kainga tautori tonga o vivi lia ke nau ofa. Pea pehe ko tautau o tau mao e manawa ofa, koe ofa whakaraisia. Ko whalai ka kumotoru kau Palestini ka mai, kau mau whatongia ko tope. Ko ki teke mau taurunga, ko tola tahafi. Pea, ka peni aunga ka kinau toru aunga kia e ki panga koe ni. Le rewa e maranga tua wha. Vika. Ia ko ke kau pe morua mo tol ko na ya ho kau pe ai dia hona wa kai na mo ta mutu ko talu ko ni mo te fala ulau ko pe na ya ho kau pe dia hona tu mai ko se vino a ko fa ba e ko pe ko se vino ka ku ni ta mai na dau au fa nga ya pa ta mai tu ya lan buru patan itu lan buru ka lan buru wa ko au ka fa te Vika, asiri ko fōui nei toka ngai ke kaiga kai ki au te tue tāne. O kataki peka kai si pe ke i tāi maa whasi ka mori mori. I tāi maa whasi ke taurunga kai ni sa anteru. Yes, we are.
O lia hona ni nai o si pe ko e talunga te ia. Iyo. Kau tui ko mau mai a tere ia. Kau inga ke ne hau pea lia hona hoko atu pea moto ko ke teu e nau ki reka. O inga ka kokorea ke hoko ata a tere ia. Pea hoko rewa lia hona. Ko a tere pe ko eni ko o si ka ataki pe kau hanga pe mua o whakahoko te tau tālunga katoa pe. O ngai pai te uiloa ko hai te whanongo ki ai. Ka kokore tupe ke whaia te tau whakahoko. O si pene a tere pe ko o si whakahapai ko tahi te tālunga a toloa ko o si mau mai a betua. Pe o si ko ia ko kore whamormore atu. Te tau awe ki he whaiwhekau, ai whiwhine malanga e ahoni. He utālunga ia pe a moe kau tau reke reka. Ko ngā kasi ata te kau tau reke reka ia. Pea moe kau sone fo au koe ni nau kau mai e whaiwhekau ki o mōsone e ahon ki o tau whakahoko atu. Ko ia pe malo. Ko le pe mua ke u whangatu i whakatapu ko a whaki me moani, e MC o e ahon. E tu mua e whaingmari ko ni ke hua toi e ko si tuku e matumātonga. Koe kou kore atu ke kautai te tārunga, ke mō kā tātou mea mai ki Matoni, ke teo ke tau tārunga. E ki mua iau hui ai o whalahi atu ki e Paisteni, kau maa e kau Paisteni e ngā kosi tuku. Kau whakataha e maalari o e aho e konis kui sāla te aori. Nei ai whoke e whehui na e whakawhehui mai e Paisteni o e kosi tutuko ke te au, ko tau hi parau maari e. Ha mea koe ke mōlawa mai e ke mau kosi tutuko. Paisteni, ko mau kore whamori mori atu. Ahoni u whakahistoria e ke mau kosi tutuko, pa ke mo mau Paisteni. E ai mau tutu ni mau tolu ka ia ha mea ku kongo pa kai ke mau kau ki ai. Kai ahoni ko mau veteki, ahoni ko mau veteki e mau tutu ni ko ia. E vea e whangalai ane o kukau ki he whetu e taha ka whangalai ane ni kukau ki he whetu e taha. Pa koe mau ofa lai atu ki e teo e ngāo e koe ni whai, e mau kore whakamore e he taimi ngā mau misi ai. Mau ke e ofa lai atu ki e langa ngāo e ko whai. Kata a pimpa ku pau ke wate ni hen kai kai ke te mai e ku whai whekawa ngā aue. Leo ko peku roto ngā hala. Ko kore atu ke Paisteni, whina o ta. Ke sekretari tani la tahu we kau kostuko stonga mola ma ki no doni o tau tai mien ko tau lunga e do me ma ki loto malobi Sai ke tau konga. Pamalo atu ki atere, nego pena ka ke mo fielava mai tau kosi, ka ko atu ngai fa konga e kosi kunsarote. Oia, tari mo loto fie mari e mo mea mai e mo lava mai e ahoni, tau kau whakataha e whiwhia. Kore te tā mea tā mai whasio a te re. Ala kirita da fungani he matalai siale, Mutu whakau whina ni whai anga ia e tuke tuke, Mutu ngaki e tonga he mona tai hano takere, Ua e whakina ngā tau anga ia a silupe, Ngau manu auto e se sa ngau manu kamahiki, Tori aki e kakana he a kone whakapalo hi jelisi, Whakamauna ki ai, Si o tu wheleni te he koe mo koe o e mapawhisi ke te tangata ki he politiki. Tau manu au
Kamaro atu ki Palestini o e Koristonga. Finau o tutaha papihe ki kau tangata. I e whakahau ko e taurunga mawhana o e fie kau whakataha. Ko e tunga fine mātua ko ani nā naulawa atu ki horunga e taurunga Koristonga. Nai whaawe pe nau tauhika nai tuku pe tua a kai te au e ki loto Koristonga. Koe au ni ku nau tuhi bua ke te inga kua ke au e nau tohi ki loto. Oi an hoko mai le vari a hona. Oi tarunga nai ria hona malo. Toroa ke hawhanga kai ki whahaka te ki whatangia koe mea nā si whahaka te nai. A koe taha pēr ka pareseni e tuku me hana. Koe ku tamai, nai mare tamai pia moe ofesine lahi koe a Sofi Lisi tu iwai o lofanga pia moe valeti o hanga hatoro koro mai. Moe tahina koe lai sāne, koe korismo aia, koe koris kun saro. Nana osi mei he koe sa whaiako, pe oi ki nawa ke nalo whaiako i niwa top tap. No tonga na i niwa top tapu, na i whaere ai lai sāne, i na raktama, pe ose mahina e ono, pe si maaloro e whae koe ni. Koe tai kutoa peo whakahoko e ha pokalama, na i koris ko kun saro te, o koe mahatu. Koe koe whae koe ni. Pea, ko mau tau, nau manatu i e tō taha na e staa mai me kui salote, koe tahine ko whilai te whakawā. Pea, newa ko me more mai ke mau whunga waka, naka taipo ko tala noa moe whiwhine koe ni, koe peke ngāle te ia e a pea ko na mea kuai. Nā koe ai moi ro tolu. E sino a tamai no lau mai. Koe ki uhiki te me whahaka mau whame i te. Me whanau tā mai a me he kere a maka. Ka māno pāho. Ka ngewe whakarea e nai koe mokopuna eni. O vika mau. Le usu. O whalahe atu ki e kaurisi tuko toa pe. Whamālo vika toka. Hāwhi. Nā mau whai. Molao mai e whiaf koe mālo pita. Kore ke tā mea ke tā mai e pe whasi o mea hona. Pea ko kore atu koe ospe koe ni hoko mai rewa toroa whamai mori. Mea hona, tau whasi e. Ko koe na tūs he church a neko au te tau whasi e. Ko koe na ke tōtou māri he church ko tau whasi e.
Me mau pe fasika ko tua. Palestini ka mo tawa ko tutuko me kolis ko ri ana yo mo lava mai ki kai ai mafana o kau fa tanga ni ako ko ri fa nga bari ko di ki toroa ko mo tapi afio ai tua o tau ko ta ya o ke ufangat tala whakatap ka kanto o e malanga whakaeki o e ahoni. Nā whakatoro atu ki e kaukorisi mua. Koe taha ni e aho whakamāwhane. Atanga roto koe kaukoi mai. O ki kai e pehe ai korisi kotu pou ia. O kui pe ia whakatapu. Ka te mau whai fu i rea koe ia i he tau whoko. O meri a me, na lama ka meri a me ka mo son ki te au saafu. O tip kai toloa he tahi mamaru noa, mautaha, amo malua. Mamu iai. Ai anga rerei apu ka meri a me ia. Kamu whanonga mahane whaala koe, whena mau pia kun sa hoti. Kau whaftai o tua maa whafi. Kau mahao ta wapsi ai. Ai ka hoku, iwa mo furu maa maru, maa loa ai korisi ko kun sa hoti. Korisi ko tu pou, kai ke lau pa mai uai. Tanak pe taha ya mo taha o taha. Kai ke tanak ke taha ya mo taha o ua. Tanak pe taha ya mo taha o taha. Aho ni ka pe taha. Ka fa ta ia ki malanga fa eki o aho ni. Sa lote. O to ya. Ki ta lunga aho ni. Ta lunga ko su ko. Hene ki tai ne ka ulunga ko ni. O whiwhinei a tamasaki, pei he whasi mo iafi a tōi. Kai maa,
ai fai tu ua me kamelu ko me vai dai me ko ta Palestini ai fasla na ui ko pe ki toloa o kai ke kawa kun sa alote ta fo pa ki ma no ko I toloa pe kun sa alote ya ka fai ga fas pe ya ta mari ai fasla ko te teki ta lu mai korsi ko po ko mo pangal ba Mone ko hiri pe ai tarunga ko ni ai kai fe kau pa ko kau to de ka pa ko ko rat kau polis tu ku. Me ngai ya ko hana. Hu pe ko ni ko nai ko kai ni ki si pa pa ya te kau. To de ka ko ni ko re ni che kau pe pa ko ko ni na tarunga. Ya o kau ki ni pe amo Cristina. Ine hika ka ko atu pe amo Alisi. Ya ko ai mo to ko ke. Kia Epi, kia mo Rosana, mo toko pe kau sila ka. Tuloa tu pe Palestini kama ko ngawe, ame pe ko ya ko mea ko lave kia esketar me tutaki, o kole atu mua kia te moutol ko to pe ai kautong ne kereta. Ame pe ko ya mo mea I leo mo ai tuku pe he, kama tau kautong ne kereta.
o nau feel comfortable nau tō i e loko whare pe koia na nau maheni i e whai o e fie ki ata mai katoa. Ia whiheni ai a moala, ia ki o lunga hene tāhine a e taha i kau whai ako tutuko i korisi, a whono, pongi, wholau, ia te e ki a me kau korisi tutuku na nau kau i e nalanga o e ahonia. Lo sana, na mok mo tolu ko tape, o mo i e vai konua, ne o mo kau i nai song keke, o e fasia ni kau tole ki le ka, o mea mai ki ai ka taki o whai e fie fiapa mo e. Ko e teki teke kau tole ki le ka, mo ala ka mo whono, ka peke whakaoko mai ofa me iongo, pia mo e kau lo sana mo epi mo e noti ko ia, ko e pānga i ta hafi ni mangi au. Oia, ko e kore ati he tā mea ke tā mai e vai whasi e sone poto hea ngā me he sasi me si rea nā. Mo tau ko toa pe mo ilo mo kau ki he si rea nā. Mo tau pe mo fi whakapare a tā pe e tau runga maro. Kau tau dengan mereka pergi kau kolisi bu ayah, kolisi tutup ayah di South Wales ACD, di lava, fatongia ayah ini. Korea tu ayah fana bagi aku ini di Saint Joseph, Montague. Nakahili ko ya hoko matongahai. Pamagol tongahai ko tahi ko si oni. Ia ko por be mo ke a pamamaloatu I he tala fatakakato o e aho e keni ko hiko e ape tau taimi kai ata mo mo ki fatongia fakatua kata ko ni ke pohoko atu e fine motuani. Ko e fatongia ni o e ako ko ia pe ko ako matotua ai katolika o kiloa ko e St. Joseph Business College students ko e di Australia ni pe ko iloa ko e apia ko komersiale. Ko hoku hingoa te hoko atu ai whakine ko ni ko hingoa ko we nai London a Queen Charlotte te kupu halapu atu I Ford. Ko ton pe ke mo si la ve I hingoa fi mo tuan. O pe ke hingoa tu ai fi mo tuan. Kage o kui heni ai o mo pioneer o apia ko ni ai ko Pepe Holmes pe mo Mona Lisa Lele Alon ai ko apia ko ni o fumawinga pito he ku kau mai ki ai
ai ngahi apiako kehe. Ai ko apiako pe tolu na klawe I na kuhuat ke apiako ni me sa antelu. Ai ko sa antelu pe mo Tonga High School mo Colsefine. Og na uhu ke apiako fa komersiale ko ni. Pe ko ia ko fifiala. Ai ko klawe I ko kotoa apiako ko ni o ia fare ni pe ia I apiako ko na Queensalote sa antelu kai pe ki he Tonga High School. Cái he te toi whalo loa koe o mo pioneer koe ni koe ke mau tola o mau osia mau tol ki he tunga koe ne o tupulu pe mau osi he a wa koe mea ko si hori mai ka lome ke ai mua he ko I ko so mai ki si mau ki o kaunanga tupulu koe ni ke mawhai mo mau ai he ko hi ko alwe tai ka koe ko whawhitai ko ki naua nana kau I he rock for 442 koe e fu a kapa I loto no kalofa ai na nau I loa koe koko ai koe sangat so se foia pea I taia fit noa na e toki ha ulewa ke a mautolo koe ni ai koe I he St. Joseph business ka koe o whawhine eni kai ko loto no kalofa ia pea koe ia o ko Pepe Horns foki na kau I rock for 2 ko stukun salo te hiwano I heni pea mo ngalo afitau ngat fita mo nautolo koe ia Iyo, himonfu. Pena ela watu ai urutea ko ni ki tonga me atu o fafofonga I Australiani ki Miss Lawrence, Iyo, koina. Iyo, no ta himonfu mavalu. So, ono au mai ko si fia ke tu na vale ku sito, pere le mau pasi ka tu. Koina, kane ngo ya ko fa manola ka motor ko tape, pe ko fa feia. Fa feia ta motor ko tape. Na moa ko apia ko ni pa musikore at ka hamon monalisa so makainga ni hepaki moto I moto mai ai sa maki pare o vai ko ni ka ko o fala ya ko ta mono ato mo aho pa tawang kita ma a fia ponu I ka se ia o fa ke fa ka na ni fa ho ko ta malanga ya ho o motor ko ta pe ma pe o pa ni ko ni la vai ko da ke DJ kita imane ko hiwa lo to no ala muna he ko su tu ini halata fa ilo to no parofa kita ini ka mau ki fami malo God is good all the time. Whawhita I ke Sehova ho klau malia pe moe ko to pe mea te ao. Whawhita I ke hona hoa whahe ma anionia. Kole pe ke hufanga te ngai whata ko whai at mei moan. Ka tupe ke la whalala te ki katumia. Ka whawhita I ko to pe whai malia ko tau iai he ko e ni. Let me acknowledge the owners, the traditional owners of this land, past, present, and future.
ke tupe langi mo koloria ke ona pe. Pina mo to fa ha o e ki mo to nga o e beni ata dai palestini o apia ko maru matonga mata ya si harapiapi pe ko ki mo to fa ha ki Sisilia kula pe ko heni mo mata hi panga te lo sila fa ngata pe ke ka me mi ko komiti la mano pe ko ki abae pe ko ki asela da mukina tolo ko to ape o ku heni o ku ka ki sila me ki ka toa ai ka wa ko tutupu ai ko marunga tonga ma fana ma pe tanga dai palestini ke tari a faafe ai palestini ni sa huels pe mo ko loa he ko ka nga api ka ko ka nga api mamai na ko ka ko la ya mo fika wa o fa ki ka nga api ko o fa ke ko Pag mautui pe ko sa salon te ko pe mo o fa mai ate ka tolo pag mau ka ma o mo nga lotu mo nga he fa he kai ke toi fa loa ko mau ta ni ta o nga Sisilia funaki he na Sisilia ka ta fa mo pe ke mau se o ki ai ka to ma ta ni ta o nga ai na ko ni fa ho ko mai na si ta pe va ana tu lua ne po Kau ay mo ako maulungan ito pulo. Malo ako pinsalo te na faka manak tumay. Kako ko la tamatay Palestini peheke kau polis tu mo me amay ki olunga ki heni. Laman ke tamay fase polisia ako maulunga to na ko mole to ha fasti pe. Palestini ai ako marunga tonga e ki sekretari da mo ka wa ko tutu ko to ape e whakahoko e tarunga mawhana e ako ni ko vi ko tonga hai ko kaunga api a ko riskunsalo te ko rea tu ai whakapake ko ni u mai ai pe a po ko ni ko na mau Malo, kokore ke whamamaru e whātapua swai salo me kamatanga e tau katoanga ko ni. Pea tapua tuki a i whai whekau Reverend Palamot Palu mo hatan klotu. Tak mo Palestine e ako tutuku pe whake kau maulakanga kotoa. Pea at hapatap ki ha kotoa pe whakatakua ka kai ke maulareia. Kokore ke whakatoa ko binoa ko mariari takula. Ko ako to kon sekretari i he Koristutuku up for all New South Wales.
Pea mau hen mo Palestina ko listo tuku o Palestina ko na me atimu ako tuku lui ka bifu ka petuan kula. Mo toy nga komiti o ko listan fo o mau hen. Pamatay ko lo kita to nga ko lot pea mo ako. Pea kuyai ai loto fia mo mafana ai ko listo tuku fo o e tari lei ai fagafe ko en. E mau ka mai no ka to nga e ta o hiwa mo furu mavan. E mea o koris no lo tonga. O kui kai ha mea mo ke mau foto ake matani. Pe ange mai ne mama o sili va mo ko lang e tali aka faafi. E koris ko salote. Ko kita lungani o kai fe unga ya mo tamua aho. Kai tu pe mo ke mau ufanga ke mata i koro a ko lo pe mo ya ko. Pe ko fa ma lo at he ta u mo mataha ai ngai koris tutupu. Ke tau langa ai ka korisi na ke ako ai tonga o tau ki fonua tu anga pe ko fepe korisi na ke ako ai o tau ke yo mai pe de fonua mulini o ki ai pe ai ke mana ke diktato ya goya yo maulele mai he ho ata ko ni mo fi e mo mata mo ki mo to kun salote ke tau langa ai korisi tu ku i tau fonua to a fa tu malo ai kolisi ka fo o pa malora ia tu i o mo lava mai ai koeni ke tau tau whakataha malora pito. Whakatulo watu mo e hao whanga e ini. Kai tuku mua ke whakahoko ate whatongia ai ki i whine motua i ako anga ano o nuku alofa sa ante lu ko hoku wale anga. Ko whanongo pe me i he ki he rea a toloa pe mo atere mo toloa isa na manako ya moua moni moa vete palo parema ki kui sarote ko fia e ako angaria hona talu e tau feohi tau en me uanoa ko e toki fua taimi eni ke lava mai e Palestini mo e kau me mipa ori da hona e polo karama ko ini ore ba ke ose leana mo tok lau mai mo ka taha eke ko hai hono lau anga kai ke Santelu ko e korisi ko e ni ko Salome ko kite hina pe
Ko to fo tai men na to mui mai ai. Ko to mui mai he na ta nga ko Josephine ke warangi Saint Mary. Mo sio ko lo ya ki. Te aurere ki Saint Mary. Fora fo offa por karama Saint Mary. Kana aku tania. Ko kai ke sio ako mo ngai fofonga. He ko kakai. O ku feo yang buau. Dina tu peke tangi ko fu yang bloi mat. Ya, apa te te awa fu fama hos yang ke tatan. Ya ko ya ko Josephine. O mo na mo to hanga lo ya ki te ya. Ke u hela ki he ta go mo kai puaka ni motor. Ku fana e fakatapu. Ko u hinga e na si to muy mai. Ko u hinga e fa matala kasalo. Anga ia ko fe al ki wa. Mo mana ko ha ko Steven Langa ka fe al ko ti wa ta. E ta o fa ya ta. Ka kai ke fi no fo mu ko no kai ke la ba fa wa. Ka ye ko e pe hen santelu mo mana ki santelu ke na ka una to la ke to. Na mo u a pe na ka we inu hopi ma ke inu hopi pe o ke a ho. Mo fa to anga ya santelu na na. Bago maulele mai ko ni. Fele aka sante ruhen. Ko na mari na ko pa kuna wo ko ke na to fe sante ru na tolu. Ko ya ta me a. Ta mai hak fas pake. Tu mai sante ru pake poto he tu mai. O wa te ke fai me ko tu no ia. Ya ko kore atu. Ka to aki mo tolu. Ko Josephine ko e topo mo mauta he pea alua ke feitu kehe te mautu mai leva o whakapare ia o to e whakapare ko sante katola taha o manatu e puha manatu ai puha e o mai iyo kai ona te ala tama nge escapa he 10 cents nge escapa de tana kahamuya ta alo Rồi hai bên là về ăn qua còn phải để ai kau konstitusi asantelu rua ku kata ki pe rua ku api kaimi ona tikai ke o se kau konstitusi ya ko puha ko na la we rua na aba rua be puha e wa tau kosi ya ko tu ke tolo nga ba ko puha ya ko ya ke ahon malo rua pe ke kau konstitusi asantelu malo apito ya ko ko ya tuen ko faria mai atakulau na uhogo ye kai ni mo Malo habito. Ko na mo mari ko ni ke. Sawa tu taru mai. Aja ko le kursi ko lang. Ka ki mo ya ko. Fahat. Ko mo ko rasa ko kai. Ele mai ni tuang kama. Kau sibani mai aku aku di sini. Kita hai lah. Kepala ya tu presiden. Ya betul mai aku tu salute. Oke dia hasil lah. Koi tahu kata. Bimai tahu.
wataha e a koe. Koe a presidente koe whare a pe koe ngāko si matoa ai takahau. Ko mawamanak lere e mau kono mātu noha mea lere. Pea koe mea mo fie mau koe whanga e ngoko e mau mātu koa. Atau kuni peki ki sālote. Palestini pe mo kawa ko tuku la va fa fo fo oi talu ngai au ko ni pe a ko to ta ko na fa ga dia pe ko ha ngau ta dia tu ho ko le o ku ave la polo ko to ape ka mo su tu me a ko sa winga pe ya diferente ka te ko ko tu Oia, pamalo atu. Kore ai talunga ko ni ku faha kore mai ka be kenpera. Tau ange ma kenpera sa ngapari ko ni ku faha ko ai na ta. O si ko ya ko ko le wa atai mu. O so de sa sto na ta wa tai na. Malo pe on mo sa be pe la ata ka mana. Oia, tama ile wa ko ki kenpera ke pa ko te na tau na malo. Pametai ke atua. Ono ai ya ang ko ni tawela. Tawela. Pametai te pametai. Vai te la. Ni matua ko ni me ko lo mua. Ko te vakaya tu. Te motor ngan Palestini o una piaco e ta dai. Ben ne ka ko. Kai ga dai. To wa ta la ma ye ha no pela. Te ka na le ko wa te te ta pa. Palo. Kore ka bole at. Ko ba ki ko stu tu ko wa ki to la. Ka ko yo ka wa i wa. Wa ko ma hen ko ta ni se se yo ka pe. Ni so ni ko a sa utata. Ako hiyaw biyahe mo ba ko nga pehen, pero ikaw to ri kare kain. Pega ke kalolo. Kola te awe ka to ri kare ka. Ko hen me mo, pues ko to ke wa. E ta uta pe lalo, o
Kata tau pe mo tau tau ke ka. Pe ke mau lano ma ke ke. Palo. Ta ma mau pas. Ma tek teki ni sa ko mau ki me o pa tau ke le ka pension pe. Ki pa pe ta ha pe. Kapasite, kapag nagkailangan kapasite mo. Pea tata ke whahoka te ki tarunga. Koe tarunga koe ni se astonga tawatai. Pea mau mawhana pe pea mau kai ke ngalo, te kai ngalo se apiako kai whai ai homa mama. Pea kai ke ngalo i hitai. Te fia pe whine mātou ako mau lava mai aho koe ni te mau whakafofonga i atu. Ai sone se astonga tawatai na bagoy kolista ilolo. Kataki ta imai mua ki fasi tai lulu. Maha koya e lava mai ta hinya dalu na. Tata ka mau hao. DJ. Tata. Oh,
Sone ko kamata nga ni tau sone. O na kamata ken pe apa ko ho ko ni ke tau sone. Ako kore ai fa ngapari ko ni ke uia twai. Ai ngai me ofa ko to ni. Aki mo to ko la ba mo ngai ta nga me ngai ko. Ko e sone tala fungani ne fu ngai mo ta ngai to wa fi hi bangea ni manoa. Ko ya te mo pas mai ta ko kai ata me ke pagara ka ke fi ka to. Ia hona ko paanga e tahafi whangea ki punoa. O atele ko paanga e tahafi ono ngea ki manoa. E taurunga toa na taurunga ko paanga e wahafi ni mangea ni manoa. O e sone poto heanga na taurunga ko paanga e wahafi ono ngea ko ngofu. O e taurunga St. Joseph na paanga tipu ngea ko manoa. O e taurunga high school ko paanga e tahafi. O akfoong yung mga pangay kahapon ni Mangyaw Tognoa. O St. Andrew, yung mga pangay ni Mangyaw. Kapuilaw, yung mga pangay Fitungyaw Ononoa. Kaya talo nga kinpira, yung mga pangay kahapon Tognoa sa Ononoa. Kung yan, ikaw paspasin buwa, ang lalong pa sa mga pito, kaya kung tahong at yung kinagsote, Oe whakarawai ne tarunga e talafungani pānga whaafu. Koe atu koe sone hoko koe sone ia ai taka he monu pe a kai hau. Koe tito wako pe eni. Pe a kuna mawhana mau pe ki nau tolo, ki nau ngahi ai te pile mua. Pe a koho mou pare te mou kei ngahi te pile mua pe. Kai ore ka pe ko mou toko le mai ke tuku. Koe tarunga koe ni. Ko atu ia ma e sone taka he monu pe a kai hau. Sone ko ni na to foto pe in ta pos. Ya, foto pe ki ka nang ai to ko no ma te. Ya, pa feta. Ko ma ka mata pe pa o mai no ma pare. Ma na. Ya, nang e ya pe na la pe ya ya sa. Ya ko ma ko le ai pe ke le ai pe ta ke a o la. Ko e ko le ai Kole mai ko ke a salome pe komiti ke o angelisi e ma ai moa ko e maso. Ko ke tu me ni la ki na te ke la ba ko ko no mo le. Ke u ya ko na mai moa ko e polisi e mo lave mai ki ai ka te mo me ai mai. Na u moa ne o mo pe e ma o. Mata ki ka tu pita. Ka mau ko mo le ko ba wa ha na ba. Mo tu ngai tai ta. Uma sone ko ke ni pe mau monuia na ko tu pe ki sone ko ni pe la mai me tonga pe ne palo fesa tankina moi moi ka Maria ki sone ko ni ya mau la u ya ta kwa ke te mau to la mai pe mo va e to fa tu luan ma ke luan pe moana amosivi ana onesi Pea koe takire waka polisi ki mui o Alice Mona. Ko rangi rafo te uia trana uhingoa he. Tania Puniani, Lupe Siu Se Lupe, Diana Toloke, pea mautuna tuiaki. Pea whiai hoki moe mau ongo pālangi. Koe ongo mahanga. Teresa and Kefri. Na kau fatah mo matolo. Matalo nga ka mo te ki ka ba e pe ki tola e waf.
sone kaka he monu pe kai hau. I he kai o ka runga a ho ni ko hi ko ofa e ka nga we. Ka maro fo ki ke to wa ko ni o to ki i lo ni wa ka kai ko fu la hi ai e ko lava pu ka dau to. Ka wa ta e fa maro lai ta pe he ki he o mo para ki ko ni ko ta na ki mai ke tau ko istutu ko. Ka maro lai ya. Ore fa mari ko ni ki mescoti. Esone mescoti. Kahiria pai hoko mai lewa ai sone ai novel beaches. Nau tari mai pe metu. Motor ko ngai sone. Mo tai tari pe e uya ke pe o mo sone ke kau fa tai apo ni. Kongole ke u. Sadap ke ni ka ya fio tua ya. Mama. Me mua ke o kufanga atu e na sadap ko to pe ko o sia fakia tu wani na kalangata ya kia o fai ko mama wa nana na fai mo ki fia ka ki mo ya o ko ke ma fana e malanga fana e o sia ka fikao o famalo la ya i koloma o inga o changa kan mangka ni mauto para ya que mau fisia ya ko me año kala ai se fine ko liskunsalo te ko poto de ana pe ko pise que te ankia ko firmo to ko en o que kan que poto ho me ko me be ko poto ai mahafana be ina me ko defra ta mo samba la taho na sabe fa fita ka sioma la marie moya ko to pe fia te au fa fita ke mo wa fa ma o ni fa fita ka sioma la marie te oa fi fine ku sabe te oa na ngalo ene me ofa fu ka ko si anga ya o a ko en fi moto kon fa wa o se me te moto mo ni fi moto masima oku ke fia palestini o fakatiko le fanga maria o anko en neomo ai tomo kosi ai asmai ke aho pe mo ngai fatongia o koliskul salote ka bia pe ho fatongia ko piki ki ai ki melboane pe ko aho ya ko niu ko ke fai halau kafo ko aho e lau lava pe ko fea ka faaki te piki ki ai hange ko lea o taka fai eni que he peke tau lere. Pea ko te whanau ai ku ua pe tonu pe fiha ai korisi. Tuku, mo ilo, ai peho tau roto o tau tau ke lere. Te tau hanga whakasisi, ka koe ne lahi, ko mea ne lei ai lahi. Que he peke tau lere. Pea koe ai DJ, koe loto fini motua koe ni, koe hingo ai ka sou ni siulo. Ko au, o toko taha pe mo siulo lo koula. Ya ko fala la kia no tau pa anga ia. Ya ka nga tai to la ina ka pu foki hono fo. Ya ko pa apela. Ko kulere mai pe ako muy mai ai ka ko panke nya mama i. Panke nya mescoti. Isa ai panke ai otua. O ikai. Ke ai hano. Ka tanga. Ko ya koe poto he anga hau mo masiba tuko fera le loi o mana se ni ke anga o fa ke sinoni ke sinona koristutu ko to ape ngahi koristutu ke o mo heni ko mate o fa ka mo to ka mo ma ha mapale ko ya pe he ki le mo fia a ko ni DJ ta me pe ko ai fa wa kui ai muka pasifiki kai alata si lolo o fa ya ki Kona fia, kau tula fare atu ta faki. Malo.
Whamalola ia tu ki e hoa e whaiwhekau. Polorina kioa, pepehe ke a siulolo a liku koula, pepehe ke a peti koula. A peti liku. Ko hui ko e sone ko ni pa koe ko ki tau reka reka ko alilia. O toko whape ai sone ko ni pa whamalola ia tu. E ke mawhana ke whai kau ngai patongia. Ore ai whangamaria ko ni ke ake ia ki e sone o e Northern Beaches. E a kahiria. Ko ia peo i e ngai sone ku mo mau. E mo whakahoko mai. E a e kātu kwa ki lewa. Ai sone ai whakatahan tūta. Malo apito. Ko Northern Beaches en. Na mo mana toi ki hiva ko e ke ia ko mo ha whanawa ko. Tau ki hiva i me gau ni te ua. Mo ha whanawa ko o mo whakataha mai. Fai tu peke mau fai teri ha fai fai tapu e wi na ma to ho mai po ka me ko sport pe ma tu no mai mai polo pe leo mo ia ko ma wo mo sia e la fo ki so ni gona te ko si ka na do ni fe ma o mai ma to ta ma si ko si su ma ka ma to mo ia ta ne kun sa lote tau hilele ke tau ke tau ka ha o ke fai ho tau a ho ka tu pe mua ke anu pe mau ki ves no pe mau tol ko mau whakatoka na pe mau tol ki mau tol ka ke mau ka mau tol wai pe ko ia ko e ama ki ai ko ni ko fono ia ko e fai i tonga fono nga lo pa lo ben tol tol ta ko e fe fine fita ko hai tene ma e ko hono ma ki nga o holo ia i makapula ko lo o whalala ke e loto no huse paniti ke i he tau whaau ke makolo au kai te masi ko e lele ia kune kumikai o kai te kori e he aho kotoa o ene mokui o kone komi fufu sipi mo whala kesi o ne mahi ia hake na ni mahi na au ko e waka whakatau tofu peke ne o mimi mea kai me te mamao o kone tū hake foki kei pauri o tūra mea kai ki hono whāli moi i nasi e ene kau whewhine
Queen Charlotte ko fai whekau ko ia ko Cecilia Thomas, Tupo Thomas. Pea ko kore tuke lawa pe mua me ki mau. Ki mau haya na mari ia. Pea na ko te mari ane nai. Ai, ata pai fai whekau. Ai kau atu ke ne ki mau. Me ke ilo ta haya pe au ke tau ka hau pe kai. O ia ko Northern Beaches heni. O pia e fai hiva, o pia e pule hiva, o pia e tau mpuaka, o pia e... Pea koe taki ko viki koe vau ia ai fukuru o tunu. O ia tuku pia i ke nesi i whakatunu mai pia me minite nima. Ko ia pe malo ofa. Taku kei te piro e lau ke esfolofola. Nau nof tō mui mai toki hao pehe lo tonga i malanga ai ta heni whai whekau. Pea koe takari koe te kumi hako o pao ke mau alu mei ai. Nau hiki e kuki mau. O ia o ko te mau koe no. Nina wheko haa mai wheko maa kua te lau atu. Tulo moe api te pua o e whanua. Ka lalama ana e au whipala o e whine tonga. Whakatapu pihe ongo taua mahanga. Isa koe lau kau anga o hoi tapu o ngā. Awe te whare lau au he o wha. Ena whotu mai hange koe kanipa. Tau kakapa e kutoka ngā isa. Koe whakamaunga i la. Toki mokoni e rea tonga u kaka. Holo pe misi ke o wha. E teo sene. Hau ke ta ewa ki me noa te. Umaka ko whakalama koe ia e tasi a te. Ta ewa ki me ni ki whai e koe whai e te. Ta hawa pa lawi pia ka hawa kono mai te. Ewa mai he ko whase e ngā. Whakalata hono ea, ka hoa hono whāmo te whai. Mana manai ke o kani hono whisi i whiau. A mea kono tō, te luai awa. Lamu e moana, e wano e tau kakapa. Mooni pe e tui tau whia e tono mamaka. Turia e ka veina, raka pe mo ke tokana. Salute atu pe, e lalo a kau whakalama. Aia koe teki koe o e taurunga a Northern Beaches. Koe paanga e wā whiwhange au. Malo.
whakaro atu ki Whaiwhekau, Sisilia Tupo Thomas, pehe ki Sone me Northern Beaches. Ange ko mea na ake ai tō tānen whahau na whatongia ko ni. Ko Sone ko ni o toko reka. Ako nau tai hati. Ako whinomotu ake tuketu watu si tu atu. Ko ia ko ia pule whama. Ko e mau kuaka ko e ko situku. O tala pe ki ai pa to e hao pia ki anu kai ke foki ai hao mo. Ko e whamaloat whahiva. Ko ngā motokanga mai ke whai o tau ngai whatu. Ko e o whala ia ke Sone ko ni pa me ke Whaiwhekau. Ko e tarunga hoko ko e Sone ia o e puruta i loa. O si ko ia pe hoko mai lewa ai Sone ko e ni o e Beverly Hills. Ula e tuhola fumi ka teki teu mai nau tālama. Alo, tumua ke o whamalmalo atu e tāla whakatapu kakato e whakua no tu, tuke o whamalmalo ko e o whanatuai. Ko e son, ko e ni, ko e son ia e fruta i loa, pea o tokolahi e kaungo ua he ngā wele. Ka koa pe mo e konga e mau ki son ta i loa. Pea ki ai whaka e konis mua he mau ki son ko e ni, ko luse ane lau wha. Ko ratu luse ane katai, mole mole he putala hui atu ke lava mai ke whae tau tau oronga malo. Kokole ke o whana te pehe ngā he whakatapu o sa noa whaki. A tālua ke mui wholaua te ki mā whana hoi. Ka mehe ki Sone tai loa me masiva.
kolo tāla. Me kolo tāla e kau stai whaiwa ko Beverly Hills. La ve i peko e kau wifi maali e koia mai toko nia. A kolo kalama o i whiawhi. Kau wiwa ia. Kau wiwa a siasi. Koia o kunu pehe ai mawhana o i wata koe. O tau tau pehe ke o. Kamata ne pe fe tau teu teu e tau sento. Ia ia mawhana. Tale wa pe kau me atu. Koia ko whawhe ia te whanau i whi. O katoa mai ki he Funga Stacy ke whai ai mawhana. Ai ki kau ngawe mo ua pe. O pautonu na mau ule he ngai mo ua. Mau ngofo me korisi te ke oso mau ua no ngawe. Taki mu ai. E tahine oini. Koia koe mau taurunga. O whamole mole pe masiba. Tek teki a ke panga tahawhi. O hau moia. E whaha mawhana e toe ngai ngai whaeni. E pōpō mai ki a te au. O hi koe sone koeni. Oia koe ki tahine oia o aike ne whai e taurunga. Koe ki koris tutuku pe moia. Nā toki whoki mai pa pe i tsalote he tau ko osi. E ne whai a fie fia. I taurunga roa tā koeni. O mau masiva. Kako mau roto amo atu. Kole ake pule hiva. Ai mate mātonga. Mea mfuna. O tau tai mien. Mea mai. Whai ana whakapehite. Mea whai ha pōpō. O mau teki e. Pangata hafi. Mā whanai a hua tāko e toa o whai. Beverly Hills, PHK Kauwifi, ai Kolis Tutumu, ai Kolis Punsarote, New South Wales, papo ACT. Malo apito, o mo lava mai o whakakakato o tau kai whatonia ai Kauwifi, o kalaian ka te motor, ka PHK tua whine mātua o whai whatonia, kia mei
Sone ko ni piwa ni. Lawa. Kaya ko mau pakataha pakaosi. Kaya ostente wa e mau me aki e fia ni. Ako kagilo ta halo hinga. O butua ya i. Na alo e mau taubi. A te fini ko ne take mau kalasi na alo ke ne anan na fai. Na o siasi. Kaya ne talamai e he ni tai ko ni. Ka tike ki hao. Cô hô về tay mi, ta sau cái tay kia mi ăn kia tay mi. Quê. Cái màu lau mà mẹ ăn tay mi. Và phải tay cái gì hả mà học làm mà đi. Ôi à, có bê kia theo. Và phải tay cái gì hả mà đi. Kulawan na itaha. Ako fa magalay. Ki ko suwa ko. O ka ko ka mo son ko ni ale pa. How ako ginalawan may mo. Ka nga ka sa ta mo boltori ang ko ni fia ta wa sia aho ta aho ang ko. Pero ko ay sia ki ko ni. Ang pa lo to me ke mang kao mai. Bangke ko for no ingai ang ko ni. Di Talamai no cow, but today we are cow. Bây giờ thế đấy, màu cao này đeo nó lại vài cái, ta mồi ngao em màu phái, là màu cao này ra quên, màu cao cả rồi, bây giờ phải bàn rồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ia ana lolohea, ka pehe kia bere tuiono, ka pehe kia vika latu koe Vasco la ia oe Kristu tuku pe koe sote koe o tawhinga mono. Malo e whai e tau ngāwe pe malo e maupahanga. Koe e whainga maria koe ni, e awea ke whai whekau ka malon tuiono. O tau pihe ko osi Kristu tuku. E kore mai pe whai whekau ke ane mo ke ane tarunga tuku whai. Kole me mo ke Marmara ini aku bawa moi fengata ya ini yang kayak foto atau dia kan habis itu kalau ini ke Palestina lah itu itu pisah nanti itu ya kalau ini kamu semua hai makan itu ya waktu itu mau ingat kita ata lunga ko stuku kamaka setembro no mai dai necessiti fotografi a ko stuku wa stuku o filmar le que ta kamaka ngawe que a ko stuku ko ko na ka te mai ya ko ga me e ha to tsira ni mangia ki ka tama ni e ba ba ya ka ta lunga ba ko e fa ke da ka fa ba ta lunga alors Kamaloni tuyono, o toka kamaloni tuyono eni, o mafana, o aho ni, o kai ngalo ai api ako maulunga o tupo hasku, pa ko ngai ai kalunga mo ni ba fa malo lah ya ka te moto. O kalunga fa ka osien. Ya kalunga ta puli Faya isone fakatahan ka aya ko kauyay ya boy tokon Palestini sekretari tawi paanga ya tunga finematu ako to ape oy isone fakatahan ka kay teu lawa to mo bingwana to ata kay tagi aki kay mi ko ni ko kore Whakahau ko atu nā tāunga koe ni ko.
ko tu ko osi ngai sone ya ko ni a ken pera na e pana ta to nga whanoa sone tonga tawataina ta hawi wangea wono nima sone taka e monu pe kai hau wa hawi wangea ni menima ko sone meskoti pahanga ta hawi wangea ni menima ko sone nofen pitches pahanga wa hawi fitungea wanima ko pulu ta iloa pahanga to ngea ni manoa ko Beverly Hills ta hawi wangea ni menima ko ta fenga monu kakaki o whakalava mai hiwa ngea manima e whika katoa mere tuionu te he pēni mangea te svea tūru mai e tāna e hiwa nima ke te pire mālo pea koe tarunga koe ni atu ko high school na whiunga ia mo pahanga e ono ngea wono noa tanaki lai mo nima ngea grade svea koe ni hoa e whaiwhekau pahanga e taha awhi ke au wono noa koe whaosi lewa koe ni kore ke tā mea kai mai koe whasi koe ni koe whasi pēa e mau sone ya koe whau pēa e taha hei koe stutu ai sone kore atu ke tai mai koe whasi koe ni ke alu hake ai sone koe tuko toa pēa mo toro ki he ni koe runga maro
e togon Palestini ana tu kita ka pe ki e sone fatahan tu ta ko e sone ko ni ko sone ya nei maturuti ka we ka fa fe kasi ta mo wa ki maturuti ya ta fe ka pe bo ma to maturuti ka wa fa ma ro la ya tu e ta panga ka pe ki e tu ma fini matua ai sone fatahan tu ta ngahi tayang mo to ape ko fa ka ko ye a ko mahalo pe ko ta se ya amor more kai ke ai dia ko ta la mo fu kai ka me ma wi nga me ka ko ta la mo fu ara bai de Palestini ko ta fu tu mo ki vi ko na ke la wa ka mo ki ve sa lo to ke o me oya ko imu wa ke wanga o fua ki ai mai ka ki Palestini o ko watu ai ko fa ko pa o ai a to fa to ngia o a ko ni kai fa bua ya mo wa kai o ko ko fa ko ko le ko o fa malo la ya tu ki ngai ko fa malo to fa Palestini ka ko wi ko fi mo tu a ko o ko le le atu o fa hela ki mo toru i feitu ko to ta ko lo to pe te atu pe ki a fa malo tu neo ngai kai fe ona ai atu pe mo ke ka Palestini ka pe ke ka wa ko tu ko to pe me ngai a ko anga ngai ko lisi me tonga ta ka fa ta ha a kai fa malo la ya ko ya ko lava ko mo be ba ni a ko ni ke fa fo nga ha mo ngai a ko tu ko fa malo atu ki he a kau fono nga pe ken pela ko ya na spa ho ko mai pe te bo ke tau kau fa ka e a ko ni pa wa e ma fa na ya te ma to pa pe he o ko ya kau ko stu ko ni ko wi ke ni to hi mai to ya to ma ki ngo wa i ko stu ko wena ka ko fa ma ro ai ai lo to fi kau mai ta pi ane ko la wa hi mi ha wa fi ha ta la ke to nga me to ke lau ko po po ki ai ko stu ko ni fa ta te ki ki te ko to ko ai fa malo la ya ka ko ho nga ia mo oni e fine mo tu ko eni fa le ya to fa ho ko fa to bia ki ko nga ko stu ko le pe ke Palestini ko ni to ofa mai Palestini ta fo ko to pe ta mo fa ofa mai Palestini to ai e fa si ta ta e fa si ta ka ta na ka ta pa na acho que vou olhar para o lavado, claro.
malo oi tau wa weni tani ne ke tuku mo tolo ya kono ko mau apa ko atu nai Maria Coristevino everybody go one ai Venga Maria ko ni ke fa te kau sa ko mai ni tau ka toana Malo papa. Fai he ofa, fai he whawhetai. Pea tau whelotu aki, ke tau mawiri. I he whai e ngā ue, koe whatongia to tonu pē ke tau whai, pa mai koristolo tonga, ka mai ako tutuko. Ai koris koku in salote. Ofa lahi aki at mo tolo no kotoa. Tau hiwa pe mua he bes koe ni, pea whai ha tau lotu. Eki te uhiwa pe ho ofa, he aho moi pō kotoa. Whai ho whahikiki i taimi mo i taimi. Oh
e malanga o e ahokoeni ko loa ia ai whawhiohi angani. Ko e fia e ahoni, fia ia e whiohi angani. Kau maunofo o amanaki lelei ki he hoko atu ai whanonga. Tau kau mua mo e a Fiona. Te tau whanonga peo hange ko e wholfola o e ahoni. Tuku pe mua ke mau whiao mo koe. Ki ha aho, ni mau whakailunga ia mo ia a Fiona ia te mauto. Tuku e ke kresko ia ke tu tuku ka koe. Kau whaiwhikau ko toa pe, ku mau i hao whangani. Si kau wa'u ko toa pe, mau kau whata. Ai tanki mo e Palestine o kau wako tu tuku ko toa pe. Ai si kau tanki o i zone, pa mai zone mo e ako tu tuku a New South Wales mo ACT. Ai kau tā mea o e ahoni. A ki nau tonu na e lawe mai i hapai o e ofa o e ahoni. Hei kai ke mau lava o whakakato eki. Ofa e kua whaki. Tā kua ke ngahi ai anga mea te whaki ko uhi ko e whakangia o e ahoni. Tā kua ke ai ofa ke aonga ki he ngā ue ai Koristo tuku. Ka mau ka tutuku he ahoni whakafoki hao ki mau tonu. Tuku eiki ke mau whiongo aki i he lotu mo e hufia kai oua o mau whiongo aki i tau whoona i he lau maare tatau. Whai alo tuni hokua wha sisu. E resi ho mau eiki ko sisu klaisi o mai ofa ai o tua whio he lau maare maa oni ke ia te tau tolu ko toa ia o whai petai nata. Malo pito mo pea. Whamalo ki whaiwhekau, i whakahoko e tau whakaosi e tau katoanga o e aoni. Pea koe kore atu, ke mou paspasi i mai ai tā mea. I whai whatongia o aoni, tau whiwhia koto ai, koe stafo te kongia, pa koe ne tā mea. Tua ki atu ai pe, o koe ai e tā mea laiwi a stafo te koe, au whaata mau pe i e polo atu ai tutupu. Pea pehe ki e PJ, ya kau kore ke mau toi pas-pas mai. Pas-pas at fo ke tau live i aoni, ke tau live stream, pa malo at siasi. Ko ya ko whainga mari e ka ke lava mai o holo ai katoa ngā naudi. Ko ya mau fo ke atai pe ki api, ko ki sio ai pe he live. Ko ya ko whaatokanga ke tau mea kai ko akaya ke taha ko to api. Mau whao lewa, a mau sāpaki. Kolo ape ke tuku mai pe ki lai te pirehe koe pe ae apsias koe. Kālo. Mongore ka pau koe a taha o ki haru ki New Sydney. Koku atata o mea rere. Tata ki whakaha mai roa koe ngati e si lava kai ai whai te tau koe lisi si ria tau masi. Koe ngā i mongfoki koe ni ki Novo. Kau bersetuju, mau kau yang kaya kau farafe dan mau tahu tu lewa, dengan yang farama malong, ia nak tahu apa ini foro atau dia, kau ki apa itu boleh, kau yang pergi malo, farmalo ati kau bersetuju kau pergi, dengan sone, farmalo ati dia offer kau pergi. Hau watu ki o mou ngahi hoa. Ko hinga i lawa ai tau whina tokone au ni ko loto ni ni o mou ngahi hoa. Tau koe whaamalo atu ke whina mo tua tuani. Ko ia koe ngai tari whatomia ko tō pe o mou whai. I e tau koristu tu mūta mau hinga pito. Paro ke tua o whātu. Tataki koe whakahoko atu pe koe sapate whae, koe soni koe Maki here hena pina eiki. E nunu ia o koe ia koe tene tau e ku whate atu e te koe. Pea e o atu koe ka whanga pe wanima. Whanga e wanima, te mautoku takai atu pe, ka whate ke pe ai tini mai. Whaka e ono. He sapate whae. Mau whatongai mai e whai hiwa, pia mau te whaama. Whai whekau o Sisilia Thomas. Whakarea mai peki ai kai ai ho kua kaha au.
Kristo tuku. Whakamore more, koe apini o kia mau ia ke whakamau he wasi. E kai te ke tuku mai ke whimotua ke kuketu ko au e kai te ulawa whakamau. A ko kore atu, o moto o ni, ka ko o wha. Ko hi ke toi tari ki tau tore a siasi ko ni e tau whou. E tau ngahi apini ke maa, o hange kuia na tau omi o kamata ngau e api. O ia whamore pe tau Kristo tuku. A hiri ane ni ho mofo mai ke tau whakamau ropo, ai apini whamore.